Premio Insta Gana premio al instante Ku variedat den wega, cash den man lihe. Instacash Kumpra i gana al instante Ku Instacash. Instacash, un produkto ku diferente weganan di loto e Loteria di Aruba. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi! Pick and choose, skohe bo mei un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos òf tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Ku internet, telefon òf IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Konfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online. Por di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo tabata sa ku semper tin un Subway serka di bo? Situá na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton i na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el ta konvensé mi ora mi no hasié. I despues di basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser anatomia ei. Eri mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomendá kualke hende ku tin mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por bini kinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo e lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk e lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Menopause, un palabra ku anos hende muhé wibiá nos no ke tende, pero ta. ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopausa, durante i despues di menopausa i ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopausa ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda minimalisá e efektonan, e side effectsnan di di menopausa. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress, dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santo, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un poco compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Pasa Taco Bell awe mes y live mas. De Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, de Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku de Florin Card Cashback di CMB. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur noticia. Mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno e dimas, e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Bo data kaba trobe? Ai no! P'esei mi ta ku Digicel, semper mi tin data ku Digicel, ku Digi Digi Digicel, hunto mas mihó mi ta Digicel. Paga p'e plan di 25 florin, data sin fin, shete dia ta sende. Sus! Koito pelicula! P'esei mi ta ku Digicel, semper mi tin data ku Digicel, ku Digi Digi Digicel, hunto mas mihó mi ta Digicel. Wendy's Pretzel Bacon Cheeseburger, dushi yum! Hi, dos pretzel bun, bon suave cu crispy onion rings everybody. Bai busque, Webber with smoked bacon cu smoky paprika cheese sauce. Wendy's Pretzel Bacon Cheeseburger. Wendy's, different inside and out. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku noventa i dos, trinta i tres shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor, semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un 25 ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Aruba un felis merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke. Un felis merdia na henter e comunidad di Aruba, un bon siman pa bosnan. Nos ta riba un memey di luna caba ta bay aki pa yega na final di juli pa nos ranca sali ke luna di augustus. Nos ta den e temporada di vakantie di scol. Caminda hopi mayor tambe ta probecha pa bay da un vakantie chikito den exterior of localmente cu nan famia, nan yunan etc. Etc. Cu tin vakantie di scol. Un bon apetit si bo ta bay come, un bon probecho si bo a come caba. Red Fish ta habri awor aki y nan ta warda bo pa bo saboria un bon, no, awe nan ta habri, sorry, awe ta djaluna, awe Red Fish ta cera. Red Fish ta cera awe y nan ta warda ariba bo pa su rato, Red Fish ta ey pa bo y nan ta warda ariba bo pa asina. P'asina mañan nan tei, mañan, mañan nan tei ku nan kalkó krioyo, ku nan piská, nan mochi di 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 jampou, esei ta mañan. Ka men pasa un ratu mañan na Red Fish, paso djaluna nan ta será. Aroneis Food Express tei bèk no, nan tei bèk, kon por laga, nan tei bèk i nan ta warda bo aya den Li Feng Supermarket ku bo kuminda. Esnan ku tabata pendiente pa Aroneis Food Express, tene kuenta ku nan ta bek ku nan kuminda ku ta kuminsá na djesun 95. Un tayó di kuminda saká bo dilanti, loke ku bo pidi ta pone den bo tayó, aros, kòtsmòl, pòrchòp, etc. Etc. Tambe Wendy's tin salada, baked potato, galiña hasá i su kombonan. Nan drive-thru i restorant ta habrí awor aki. Kowloon Restaurant e restaurant chines mas popular na Aruba. Awe djaluna nan ta warda bo. Nan ta warda bo ku un nasi goreng special of un kurupu ku saus i pinda. Lumpianan sabroso ku nan ta bende nan e lumpianan hopi dushi mes, egg roll hopi sabroso. Bin un rato nan ta warda bo aya na Kowloon Restaurant. Bo por yama pidi bo kuminda tambe no, bo fried rice 582 49 50. Esei ta e number di telefon i nan t'ei pa bo awor aki. The Grand Fish awe djaluna, sopi di dia t'e promé ku bo ta haya. Bo ta haya tambe bo teriyaki chicken, bo pincho mixto. Sopi di dia, teriyaki chicken, pincho mixto, esei ta dos ku bo por kis, pero bo sopi bo ta hay'é promé. I esei ta na The Grand Fish ku tin un menu tambe di kumindanan i sabroso. Subway, eat fresh, eat healthy. Esei ta ku Subway. Subway ta habrí tur kaminda rònt di nos isla ku e salada, e sòp den diferente tipo di pan i tambe e wrap. Café Marily p'e cumindanan crioyo 583 1889 t'e number di telefon di Café Marily 583 1889 Nan t'ey pa bo y nan ta warda riba bo. Marina Pirata. Ta habri seis or awe tardi. Awe tardi seis or. Bin ariba e pir, bo ta haya Didi mes sintá na porta ta warda bo p'e hiba bo te na bo mesa. Nos amigo Didi Donker ku t'ei pa bo aya na Marina Pirata. 585 71 50 t'e number di telefon di Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Kon por laga Aruba Aruba su loteria ta Parti placa pa e pueblo di Aruba y awe nan tin pa bo e loto di dia. Su jackpot 58 mil florin. Mañan bo por gana 360 mil florin. Y tambe corda ariba e loto 5 cu su jackpot di 290 mil florin. Y e Instacash, bo ta cumpra na bo revendedor y bo ta gana mesora, no mester warda riba sorteo. Ora tambe riba e Multi X, e ta costa automaticamente e mesun suma cu bo a hunga pa Lucky 3 of 14 y asina bo tin chance di multiplica bo premio te cu 5 biaha ora bo numbernan sali. Esey ta cu Aruba su loteria. Marichi Printing ta print bo shirt pa bo. Marichi Printing ta print bo shirt pa bo y nan tin tur size, tur color pa bo. Tur tur size, tur color, nos ta print loke cu bo kier riba bo shirt. E cantidad cu bo kier. Bo kier size grandi, size chikito, pa tur hende nos tin size. Bo ta bin cerca nos na Marichi Printing, bin cu loke bo kier, nos por yuda bo tambe traha un diseño y nos ta print bo shirtnan pa bo na e cantidad cu bo kier, na e color cu bo kier, cu loke bo kier. Esey ta Marichi Printing su servicio. Y nos ta borda tambe embroidery riba pechi, riba polo shirt, camisa. 5868989. Eden Garden, ey, bo bay cerca Eden Garden bisa nan, awe mi ke come pisca. Y nan ta prepara bo pisca pa bo fresco fresco. Pisca cora, hente, pisca na mochi. Esey ta Eden Garden Coffee House cu ta keda na Piedra Plat, cu foi mainta caba ta presenta bo un coffee, no, Amor Perfecto, cu su desayuno tremendo. Y nan tin un seccion den un oficina priva caminda bo por tene reunionnan, un conference room. Tur esey bo ta haya na Eden Garden Coffee House na Piedra Plat cu nan personal atento pa yuda bo. Bin cerca nos y durante dia te cu 6 or pasa bebe un coffee, un te, etc. Etc. Hardcore Fitness Center. Hardcore Fitness Center ta keda ta keda na Cero Blanco. Y bo por drecha bo curpa den condicion mane cu bo ke cu tur equiponan y e guia necesario cu nos tin aya na Hardcore na Cero Blanco. Habri for di 5 or di marduga caba nos ta habri pa asina abo por haya e servicio di tene curpa den condicion. Pasa cerca nos, nos t'ey pa bo. Y cora tambe ariba Cushina di Tucu, Cushina di Tucu, 568 8566. 568 8566 ta e number di telefon y nan tin pa bo awe e special cu ta lo siguiente. E special ta beef cut small cu fried rice. Beef cut small cu fried rice. Bo ta haya tambe e pechi galiña a la plancha, steak a la plancha, boneless chicken a la plancha, pork chop, ribs hasa. Tambe nos tin pa bo pi galiña hasa, chicken wings, saté di galiña. Tur esaki nos tin pa bo aya na unda mas, na Cushina di Tucu. Y tambe corda ariba Shaw Wheels and More. Bo ke tint bo glas di auto, nos ta tint bo glas di auto pa bo. 5, perdon, 737 3939. 737 3939 t'e number di telefon di Shaw Wheels and More pa tint bo glas di auto, tint glas di oficina. Bende bo seat cover nechi pa nan style di bo auto, adultonan mayor, bin serka nos. Bosonan ta haya extra descuento serka nos na Sha Wheels and More. Nos ta stima nos clientenan, nos ta stima e adulto mayor, bin Sha Wheels and More, laga nos duna bo e servicio. Bingo Aruba, alegria tur djadomingo, asina nos ta yama e alegria. Tur djadomingo, ku djadomingo, ku bingo Aruba, ku su premionan p'e pueblo, hopi premio, hopi premio, dies wega tin i tur dies ta wòrdu ganá tur djadomingo i ku èkstra plaka basá riba numbernan ku nos ta pone tambe via yamada ku ta drenta promé ku e wega i e numbernan ei si e sali den bo Karchi bingo, Bo ta haya extra plaka tambe pa kada number dje sinku numbernan ei ku wòrdu anunsiá promé ku e wega. Esei ta bingo Aruba, alegria i plaka pa bo pasa momentunan dushi. Esei ta ku bingo Aruba. Balashi tapa kòrá ta nos serbes nashonal, nos serbes nashonal. Balashi tapa kòrá. Esei ta pa bo sabori'é den boto hungando dominó ora bo ta kansá despues di hasi deporte. E serbes Balashi Tapa Kòrá ta nos serbes nashonal. Pringles potato chips ku tur hende ta gusta. Esei ta Pringles. Bo ta yeb'e bleki kòrá, blou. Bo ta haya diferente sabor no di Pringles no. Anto tur ta bon. Tur ta bon. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku abo yega, bo bateria Duracell t'ei. Bo ta bai kampa riba ref, bateria Duracell. Bo ta bai sali ku boto, bo a pone bo flashlight ku bateria Duracell. Bo ta na kas, bo tin un radio portátil, bateria Duracell. E bateria mas usá rònt mundo. Giannis Nutrition Center. Abo ta un hende ku ta hasi ehersisio, bo ta hasi hopi, bo ta kima hopi energia, bo proteinanan ta warda bo, bo vitaminanan ta warda bo, bo suplementonan ta warda bo. Na unda? Na Giannis Nutrition Center. Bin seka nos, nos ta warda riba bo aya na den Hendrikstraat. Cesar ta keda na gloria diesdos or. Cesar a habri pa e pueblo aya na gloria y te cu dies or, dies ora non stop nos ta habri pa asina abo pasa du come un dushi cuminda aya na Cesar cu ta keda na gloria. Bin bishita nos si. Bin un rato, bin bin Cesar bin come, bin bin un rato awoki bin lunch, bin un lunch meeting na Cesar na gloria. Bo keshi yena, bo bo grilled skirt steak. Bo Caribbean pasta, bo shrimp pasta, funcha saku keshi, chicken wings, tur esei ta parti di e menu ku nos tin pa bo. I Lucho Towing p'e takelwagen i tambe e servisionan di forklifter. Ey, Lucho Towing ta hayando forklifternan nobo nobo na bon preis, no? Sí, forklifternan ku ta kore riba gas pa bo traha den e deposito sin ku e ta afektá i kousa daño na empleadonan. Esei ta ku Lucho Towing su servisio. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal. 583 14 15 ta e numero di telefon di Laboratorio Familiar. Tambe no lubidá riba Wind Creek Crystal y Seaport Casino. Esaki ta e casino kaminda bo ta hunga bo weganan di mesa y bo weganan di jackpot. Bin bishitá nos. All the Molen tambe ta warda bo. Pa te ku tres or di mardugá awe, pa asina bo disfrutá di e ambiente i tambe bo kome dushi i gosa di e muzik dushi. Si meimei di e turistanan bo ta, no? Hopi dushi lugá pa bishitá. Birkenstock Store ta warda riba bo aya na LD Smith Boulevard. Bo slòfnan, bo sandalianan, e klásikonan di Birkenstock ta warda riba bo. 583 35 djesun pa Backstage Salon pa bo manicure y bo pedicure. Yega, yega, yega! Nos ta ei pa bo. Y La Moderna ta pakus di pueblo, paña pa henter famia. Bin bisti paña pa tur momento, p'e muchanan, no lubida. P'e muchanan, p'e muchanan. Nos tin flus bunita, sapato pa mucha. Bin La Moderna, bin bishita nan un rato, pa bo drenta y sali bon bisti cu paña pa tur momento. P'e aña escolar nobo, uniform pa bo yu. Jeans pa bo yu, karson kòrtiku pa nan hasi ehersisio, tur esaki ketsen tambe, La Moderna tine pa bo. Sí, nan ta warda bo. I Do It Center ta keda na Sabaneta i tambe na Kamakuri i tambe na Shaba ku Super Do It Center. Nan tin un kargamentu di palo ku a yega, nan tin tuberia, nan tin tur kos ku bo mester pa instalashon di koriente yega na kareda. Aya na Do It Center, nan ta warda riba bo i Super Do It Center di un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas. Winterdal Chiropractic. Ta kaminda ku bo mester ta pa asina bo chèk si e sistema nervioso di bo ta trahando manera mester ta. Si e no ta trahando manera mester ta, e ta trese problema pa bo, migraña, dolor di kabes, alergi, problema ku sinus, dolor di nek, dolor di lomba, infertilidat, preshon haltu, depreshon, problema ku lever, hinkamentu den man ku pia. P'esei bin bishitá Winterdal Chiropractic. Por ta por ta un krak di lomba bo mester y esey ta profesionalnan di Winterdal Chiropractic. Yama nan 561 41 84 Pos Chikito 98 D eynan nos ta situa. Un 25 t'e number pa adulto mayor. Esaki t'e number cu abo como adulto mayor por yama ki ora cu ta pa asina bo Kombersá ku hende i bo sa unda tin aktividat pa abo ku ta adulto mayor i bo ta boso na bo kas, bo no tin kaminda pa bai. Owèl, yama un 25. Semper nan ta ei pa bo komo adulto mayor. Wingtun Home Center ta kaminda ku bo mester ta pa asina bo kumpra tur kos pa bo restaurant, tur kos pa bo kas, muebles, Kosnan pa kushina, muebles pa sala, pa komedó, glas, kèlki, hermano, tur kos ku bo mester, tayó, fòrki, pa bo kas i pa bo negoshi, bo restaurant. Si bo ta buskando un kushina pa bo kas, hermano, nos ta arma un kushina kompleto pa bo aya na Wintun. Mira kon bunita e kushinanan ta. Nos a traha bar manera di quartz stone, granit i tambe marmer. Bishita nos un rato, Wintun ta warda riba bo. Tremendo servisio i pasa bishita nos un rato. Bo sa ku awor aki bo por komuniká fasilmente ku departamento di penshun. I esei ta na SVB. Bo por WhatsApp nan òf yama nan via telefon na sinku 27 27 60. Esei ta e number di telefon. Tambe bo por email nan na pensioenen at svbaruba punt org òf via portal Mi Pensioen riba www punt svbaruba punt org. Via e mobile app Mi Pensioen Mobile App. Esei ta e numbernan ku abo por yama. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Si bo ta buskando un airco, bo ta tende, bo ta buskando un airco, awel bo ta sinti kalor den bo kamber, awel e ora ei bo tin ku buska un airco. Si ta pariba di brug, si ta na Pos Chikito bo ta biba den e área di Kukuisa òf banda di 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 misa di Pos Chikito banda, anto e banda ta hopi kalor. Of sangura ta pica bo, a shibi nan di mangrovenan? Wel, Maritza a bai pariba caba, so e ta di pariba brug awo. El a bai cumpra su airco pa e cu Harold drumi dushi ban di otro, preta preta, pasobra un ta duna otro calor ora cu e airco ta hopi friu. Asina cu ta bai. Y abo tambe bo bai Cool Squad cumpra bo airco, trankilo, tranquilize, bai cumpra bo airco aya na Cool Squad na San Nicolas, nos mes por trece pa bo. Y campeon ta anuncia awe cu nan tin champou Picuda, filet, scucha bon, filet di pargo, mochi di pargo cu cabes pa sopi, bo a tende no? Bo a tende? Filet di pargo, mochi di pargo, nos tin tambe jampou, no tin hopi, picuda tambe tin, y nos tin pisca cora di plato, pisca cora di plato, nos tin tambe, nos tin pa bo tambe. Algu di chicheibi, P'esei bo tin ku yega purá, jampou, pikuda, mochi di pargo, filet di pargo i tambe piská korá di plato. Si boyo pika temperá, bo ta hay'é. Bai kampion lihé, pasobra e piská ta bai manera pan kayente. Tin poko di kada un, bai wak esun ku abo kier pa bo bai kuné. Si boyo pika temperá, bo ta hay'é tambe. Pan dushi ku drigidèk. Bo ta haya bo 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 mainta tren pan, ta den vakansi bo ta. Awe m'a saborea un pastechi di kampion ku e baha bon. Pastechi ham and cheese, pastechi piská, tremendo. Pastechi karni, tur esei tin na kampion. Kroket, hamburger, hamanek, juice, tur esei. Wèl, pasa un rato na kampion buska bo piská kòrá, skamá nèchi, pa bo bai kuné hasa kome sora. Pasobra bo mesa siman ta habri bon na kampion ku bo piská fresko. Laga nos ranka sali ku informashon ku nos tin pa awe. Mi kier a kuminsá awe na pidi un diskulpa pa e bokabulario di un invitado ku nos a tin ki den djabièrnè. E tin basta siman ta pidi ku e ke trese, tin un problema, e tin un problema, e tin un problema, e ke trese dilanti. Wèl, mi a disidí e ora ei. Awor ya ku bo tin un par di siman kaba ta pidi ku bo ke papia, bo ke kiko, bo tin un problema, nan ke kiko, nan ta persiguí bo, ku nan ke sera bo, ku trobe, etcetera. E ora nos a habri microfon, dor ku nos un plataforma di pueblo i nos ta para pa pueblo, nos di oke, pueblo bo papia. Pero e persona usa un bokabulario de hopi menasante, agresivo i asta palabra malu. Dos biaha. Anto el a perhudiká nos no kompletamente no. P'esei di parti di nos en notisiero nos ta pidi diskulpa pa e bokabulario i e komportashon di e persona, e habitante, e e e ku a bin kinan ku a pidi nos ke papia pasobra tin sierto problema, pero e forma ku el a ekspresá su mes ta un hopi mahos. I nos diskulpa i nos ta trata lo máksimo ku por pa evitá tipo di konan aki, pasobra nos mes no ta aprobá tipo di ekspreshonnan menasante asina aki, etcetera, etcetera. Pa kolmo, wikènt e ta ta kousando problema, nos a dunabo un chèns, el a bai kousa problema na un kas trobe pariba ya kaminda ku tin problema ku e hendenan, polis a bai p'e. I awor el a yama mi ta komunika papia trobe na radio, mi di no ruman, keda bo trankil, nos a hasi nos parti ku bo kaba, bai hinka nos den hopi problema, Inecesario pa bo vocabulario ban lag'é te ei. Di parti di nos, di parti di nos noticiero, nos ta manda un disculpa pa e e forma cu e coy a wordo deci dilanti, e tabata mahos y berdad pa nos oyentenan no ta gusta e tipo di conan asina y nos tampoco ta gusta. Nos un noticiero cu t'ei pa pueblo, pero tambe nos mester tin cierto nivel cu nos mester. Divulgá informashon na e komunidat di Aruba. Nos diskulpa pa e loke a sosodé djabièrnè ku a pasa. Mientras tanto nos tin algun informashon mas. Maricha, bo ta kla pa bisa mi, no? Yo? Bon. Den korte ta tin kasonan ku a sosodé, sentensianan ku a kai i ku pa nos ta importante pa nos trese dilanti pa e komunidat di Aruba. Awe mi tin unda bo ke sinta, bo ke sinta serka di mi, bo ka santa rabia no? Di mi ta rabia, no wòri. No, no rabia ta hende rustig. Rabia ta hende ku ta, e no un kasá violento, e ta un hende di bon kurason semper. Ke men, no ke ta bai kompartí mi ku otro hende, pero e no ta yalurs si bo sinta banda di mi. Esei mi ke bisa bo. Pero Maritza ta tin kaso den korte, m'a mira ku den e kaso di asesinato, si mi no ta herá a pidi, fiskal a pidi un kastigo mas haltu, pero finalmente hues a dikta un sentensia hopi mas abou. Korigí mi si mi ta robes, pero konta Aruba ki kaso e tabata ta, kiko fiskal a pidi, kon el a hustifiká su demanda i finalmente e desishon di hues i su demanda tambe, su sentensia. Ok, danki Speed. Mi ta suponé boso tur ta kòrda, i abo tambe Speed, e bintikuater ora a kubri e kaso aki ampliamente. El a sosodé dia kuatro di desèmber aña pasá, ora ku den pleno bida nokturno ban di hotèlnan ya den sentro turístiko, un siudadano ku Anthony Carty, 31 aña, konosí mas bien den komunidat komo Juni Maton, e a haya un tiro, dos tiro, di kual esun ku a resultá fatal ta un tiro ku el a risibí direktamente den su kurason. Pa e kaso aki a detené dos persona ku ta Aaron Rodriguez, tur dos relativamente yòn, i Kion Serna. E hopi lihé polisnan a tira man riba e dos personanan aki i ya kaba nan a bin dilanti. Tratamentu a tuma lugá dia 23 di yüni último ku nos a raportá riba dje. Na e okashon ei fiskal a pidi un kastigu basta pisá pa Aaron, un kastigu di dieseis aña. Loke ka pasa e dia ei tabata ku e tabatin un pelea di dos gèng. Segun e dos akusadonan aki nan ta bisa nan no tabata envolví den ningun gèng, nan tabata simplemente einan ku un grupo di amigo i a haya nan mes entre e grupo di Anthony Carty i un otro grupo mas. Na final di e pelea di entre dos gèngnan aki, A surgi mane den sentencia ta para tambe e victima a ataca e dos mucha hombernan aki. Tanto e victima como un amigo a ataca Aaron Rodriguez y e mucha homber Kion Serna. E. Korte a yega na un konklushon ku a baha e kastigo, nos bisa kinan si nos wak bon, na mitá di loke tabata e demanda di fiskal. For di un kastigo di diesseis aña, el a bah'é te na ocho aña, Speed. E motibunan ku a wòrdu duná tabata e edat relativamente yòn di esun ku a lòs e tiro fatal, ku ta ke men i ta promé biaha segun korte e ta tene na konsiderashon ku ta promé biaha e mucha hòmber aki ta haya su mes envolví ku hustisia. Ta presentá e ora esei Den korte. Den korte. Aha, pasobra nos no sa. E kon aki, e kon aki no ta te ora ku e e algo pasa, promé ku esei tin biaha tin kosnan ku a pasa kaba ku Sí, nan a anto hasi. mane kaso di ku di e mucha hòmber Isaac Principal, ku nan ta warda tur akumulá, anto Anto ora ora ku e presentá bòm un. eksplotá, anto e ora ta tres'é dilanti. Well, dal bai. Sigui, nan sigui skucha. Ok, den e kaso e ora ki esei ta e motibu ku korte a konkluí ku ta promé biaha e ta dilanti mesa bèrdè, e edat ta relativamente yòn i A tene kuenta tambe ku promé ku el a lòs e tiro, el a wòrdu ataká dor di e propio víktima, esta dor di Anthony Carty. Esei bo por a mira riba e video kon e ta dal-e un kantiman, mokete, sorry, no kantiman, mokete, i e otro mucha hòmber, Keon Serna, tambe a haña un mokete di un amigo. E di otro banda a tene na konsiderashon tambe ku e mucha hòmber ki kontrario na loke el a bisa ku ta un sinku minüt promé ku e susedido lo lo haya e arma di kandela tirá ebou. Esaki tur storia spit ku hues a bisa si ku e flia i no ta subi serka dje. E ta sinti mas bien ku e gai ke a subi kaya prepará pa kualkier akto violento. Pa e motibu aki tambe el a rechasá e ponensia di abogado ku ta bisa ku aki por papia di defensa propio. I nos tin ku bisa mi no sa ainda si OM ta bai apelá e desishon aki pasobra si bo mira ta un redukshon bastante grandi. Aaron a haya di diesseis awor a bira ocho aña. Kion, ku ta esun ku despues ku e ta e muchòmber a haña e tiru den kurason kaba, a saka un machete ku e tabata kana kuné pa defendé su mes supuestamente di e gèng di Dakota, a saka un machete i a dal riba kabes di hòmber ku tabata moribundo kaba. Den su kaso tambe e hues a bisa ku ta promé biaha e ta haña su mes dilanti mesa bèrdè, e tabata menor di edat i a tene kuenta ku E lesion ku el a kousa na Juni no tabata e lesion ku a kita e bida di dje. Pasobra e e promé e promé kos tabata e tiro, e tiro hopi dirigí pa un mucha hòmber yòn speed, diesocho aña, ku un arma dirigí e tiro direktamente riba kurason di Juni i a alkans'é tambe i esei a resultá fatal. Awor, loke nos tin ku spera ta kiko Ministerio Públiko ta bai hasi, pasobra si nos wak bon, Speed mi tin un lista kinan di kasonan ku ta tin último den korte, kastigunan haltu a yega i wòrdu pidí. Nos tin basta hende sintá den kia pa asesinato. Nos tin asta hendenan ku nunka a wòrdu kondená, pero nunka pa asesinato nunka kondená, pasobra nan hui di Aruba. Mi sa si bo ta kòrda e kaso di Ta sosodé banda di unda bo bo mama ta biba bani por Kon bo mobi. laga? Nan a Edison Gracieta, un chòmber di binticuatro aña. E tempu ei? E tempu ei. Nan nan a kondená un gai Stanley Herman. I ki nan mes nan yud'é p'e hui? El a hui fi Aruba nunka. Boto? Aha, korekto. Nunka mas el a bolbe. Nunka mas el a bolbe. Nos tin un mucha nos tin un mucha un hòmber sintá na un kastigo di bida largo. E úniko. Ku ta kuasi ta? Esei ta e di Dakota, bani Chongon. Ah, pero el a mata mas ku hende. El a mata Raul Cruz. Anto e motibu ku nan a duna e bida lapso ta di tres hende ke sa ku el a mata. A mata. E ta ta Cornelius, Cornelio Hermanes, Hermanes. E ultimo kaso a sosode na aña 2006. Esei tabata segun e ban di el por na na San Barbole na e ban segun mi. Si mi no ta hera. Si, si. El a dal gai un palu sintá den un auto. No, esaki ta dal un cuchiu kinan den su garganta. Ok, well, ese, well, el a sali, el a sali p'esei, despues bai, Correcto. bole mata atrobe. Aha, correcto. Sí. Correcto. Cuando bo tin nos tin chavetnan. Pero fiscal ta pidiendo castigo halto, pero mi a prepara cu corte, huez ta maneho, buscando tur tipo di salida, excuse pa baha castigo di, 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 di asesinonan. Den e caso aki, mi sa bo speed, mi mes mi a keda sorprendi cu. Pasobra wak, si dieseis pa ocho. Senke men ke ta sinta ocho. Dos aña i mei, kasi sigur dos aña i tres kuart ta bai kai afó. Kasi, kasi tres aña, no? Si, Kasi tres aña. Kasi tres aña ke men si bo kita un sinku aña ne bo ta. E ta sali pichon pichon e ta sali fekia. I si tin lugar pisa tin escases. E ta sali prome ke esei tambe. Sali prome ke esei tambe. Tremendo. Esei ta nos husticia. Biba husticia na Aruba shownan. Tristo, tristo, tristo. I mi por comprende tambe ku e seccion di hubenil den cual ta hinca de e presonan te cu 24 aña ta basta yen tambe y ariba nan. Y mayoria di esnan den ta pa caso di asesinato. Caso serio. Casonan serio, hopi serio. Imagina bo. Ke men awor aki e ta ora ta keda e ora na Ministerio Publico pa dicidi si ta bay apela si of no. Pasobra segun mi, nan ta bay papia cu, por ehempel, esun di nos amigo Mike Petronia, nan ta papia cune y mi no sa si ta por dune un bon noticia cu nan lo bay por bay apela. Casacion. Casacion. Esey Mi ta spera ku ta eseinan di bis'é. Ojalá, pasobra e ta tristo, Speed, ku bo ta mira. Pasobra ya den promé instancia hues a duna un sentencia. Despues ta bin tres hues ta hoan koe koe baria for mesa. E ta fastioso. I tin biaha bo ta bisa ku tras di kaso manera inklusive esun di Eddy Rincon tin hopi kos patras ku bo ta bisa tin biaha bo no tende nan ta bai papia riba dje manera ku e tata meta ta konta nos kon e nan a traha un trampa p'e. Pero den e e doshey bo no ta bo no ta lesa nan. Awor mi no sa si recherchenan bou preshon di hopi trabou, hopi kaso pa atendé no ta no tin e tempo ni e e no ta bisa e infrastruktura òf e kantidat di personal nesesario pa dediká un tempo profundo na un ka na kasonan serio manera e asesinatonan. Sorry. Awel, bon wak un kos ta bay kanda Maritza, danki pa tei, pasobra hende pueblo ta pendiente, pueblo tin hopi interes den e tipo di kasonan aki, vooral ora ku ta trata di hobennan ku ta den e kaminda robes, pasobra duna nan kastigo abou, kere mi, segun mi, bo no ta yudando nan, i pa kolmo den kia segun mi e guia no ta e 100%. Bo ta kore raport ultimo ku nan a bisa e guia den ta moribundo, no tin nada, no tin nada. Ningun sorto di guia pa e hendenan ei den, e muchanan principalmente e san yong. Ya. Wel, bo wak un kos ta bay kana, Maritza. Danki pa tei ku nos awe. Un bon siman pa bo i bo wak un kos lo kana e dianan ku ta bin. Mientras tanto, Aruba, den fin di siman tabata tei tambe, ta tin un kaso, sta bin ora. Den su tabatin tambe un situacion caminda, eso si, ora bo sali bek pa asina tras dje camera. No, ta bon, asina bo. Nos tabata tei, hal diki dilanti si. Nos tabata tei na, nos a haya yamada di un situacion y awe nos tin doy curpa tambe pa trece su parti, defende su su banda ariba un caso cu a sosode caminda cu un señora. Ta tilda un taxista di a overcharge of cobra mas di loke e mester a cobra. Pero aparentemente e señora no a conta nos e storia completo y awor mi a tende full e storia y p'esey mi ta bisa tin biaha nos ta habri pa scucha tur banda. Bo comprende? Y pa colmo mi conoce e doño di taxi kuater kuater seis. E mes ta ku vakansi. Anto lo pone un hulpchauffeur ku tambe ta un persona hopi serio pa paso e ta hende ku ta hür su taxi ku ningun hende. E biaha aki era su eksepshon, e dia ta bai laga un hende dor ku ta bai un luna afó e ta pone pa un otro hende ku gana un pan kore su taxi komo hulpchauffeur pa e tambe tin algo i pa asina e por traha. Lokual a hasi. Pero a pasa un kos ku awe. Nos ta bai laga bo skucha e turista promé, esun ku a yama mi i yama nos tambe na bintikuater ora promé, a bisa bèrdat ku e señora ta poko bebí. El a konfirmá na nos na telefon ku e señora ta poko bebí. Awor resultá ku e no ta tin plaka sufisiente pa paga i aparentemente n kier a paga despues tampoko. Pero e storia ta largu, p'esei Nos ta bai laga bo skucha e señora promé, anto ora bo ta skucha e taksista tambe. E bon ta ku e taksista na momento ku e tabata e señora hasi mas ku un yamada na su koleganan, entre otro ku awe e por mustra ku e ta tin ningun mal intenshon di overcharge ni nada ku ningun hende. Pero servisio di taksi tin un preis. Si e ta karo bo no ta gust'é òf e ta no, esei ta e preis. Nan tin un lista di prijs y mas tempo bo keda den taxi, mas tempo bo core na Aruba, na Colombia, na Hulanda, na Merca, tur caminda e prijsnan ta varia. Na, na Colombia prijs ta barata, na Hulanda no koe papia mef, ora bo sinta den e taxi caba, ya bo tin sinku euro of mas marca riba e meter caba. Pa ora bo sinta! Na Merca ta mescos, na dollar. Ke men na Aruba tambe nos tin tarifanan di ora, nos tin tarifanan di distancia, tur esey. Si e ta caro of no, abo dicidi. Si bo no ke us'e, bo no ta us'e y bo no ta paga p'e. Asina ta, cada cos tin su prijs. Wel, pa nos scucha un rato e turista, nan a yama p'e, nos a contact nan, nos a papia cu nan, esun cu a yama a bisa tambe cu e señora tabata poco bebí y segun e nan a overcharge e señora ki un prijs di 56 dòler si mi no ta hera, pero e señora no a conta nos full e storia. Pero awe bo ta tende full e storia. Pero prome ku nos tende e otro banda di medaya, nos ta bai laga bo skucha e señora turista mes ta konta. Yo ayer estaba en un plan de un turismo que me ofrecieron para ir a conocer el mar y todo. Los de la, los de la parte turística me dejaron cerca al Hotel Riu y de ahí nosotros seguimos a pie porque supuestamente no, me dejaban en mi sitio, pero como no, seguimos caminando porque dijeron que más adelante había un transporte. Pues el transporte no estaba, entonces la pareja con la que yo iba, ellos iban para el Hotel Marriott. Entonces el, el señor abordamos un taxi y el señor los dejó en el hotel a ellos y me dijo que yo me tenía que bajar porque el compromiso había sido con la pareja de que hasta ahí llegamos. Yo le dije, no, es que yo voy para esta dirección porque yo acá no conozco. Y él me dijo, no, te tienes que bajar. La pareja le canceló la carrera hasta el Hotel Marriott y ya y para allá estaba muy grosero el señor, me llevó, le pasé la dirección, empezó a darme vueltas y vueltas en el carro y yo le dije que por qué no, no, no llegamos si eso quedaba cerca. Entonces yo le pasé al señor la ubicación, le pasé la hojita donde yo me estaba quedando en el alojamiento, le di la ubicación a él en Google y él empezó a buscar la dirección y daba vuelta y decía que la dirección no era. Y yo le, entonces él me decía, la dirección es esta, le dijo, pero es que aquí yo me estoy quedando. Y él tocó llamar a la señora, él me dio un wifi porque yo ando sin, sin señal y el señora no contesta hasta que por fin, después de varios intentos, la señora contestó y le empezó a indicar a él por dónde era que yo me estaba quedando. Cuando llegamos, yo le dije a él, pues inicialmente que yo tenía plata en la casa y que yo le iba a pagar la carrera. Primero, él a mí nunca me dijo cuánto costó la carrera. Yo le pasé un billete de 20, uno de 5 y un dólar. O sea, le pasé 26 dólares y él dijo que eso no le servía, que yo tenía más plata y que por eso él me había llevado. Y estaba muy grosero. Entonces, él habló con la señora del hotel, llegaron a un acuerdo, yo me bajé y él dijo que yo le tenía que cancelar un dinero que le debía. Ahora me escriben y le dice, me dicen que la señora del hotel me escribió que él le había dicho que yo que iba a pasar hoy por 30 dólares que yo le debía a la carrera. O sea, me está cobrando 30 dólares más 26 dólares que le di al señor. Entonces la carrera me salió por 56 dólares. O sea, del Hotel Marriott, donde yo me estoy quedando, es una carrera que es cerca, no cuesta todo eso. Y el señor manifiesta de que él ya hizo el reporte a la policía y me parece el colmo de que quiera abusar de uno, una carrera por 56 dólares. Él se llama Cristian y el número del taxi es 446. La verdad, el color del carro no me acuerdo porque la carrera se cogió de noche. ¿A qué llevo yo con esta entrevista? De que no quiero que sigan abusando del turista así. Aquí Aruba me gustó muchísimo, las playas son súper, súper lindas, el agua me encantó, toda la gente es muy linda. Pero pues qué pesar que existan personas como el señor taxista Cristian, que abuse de una persona así. Él me vio indefensa, me puse a llorar y como le dije que tenía más plata, él dijo que yo entonces dijo, no, esta, con esta me la hago aquí. Le dije, no. O sea, aparte de lo que leí, me está cobrando 30 dólares más. Le dije, no, o sea, yo quiero que la gente, cuando le sucedan cosas a un turista, repórtenlo, porque por eso, cuando la gente se queda callada, entonces ellos por eso siguen abusando y siguen abusando. Siempre los taxistas han tenido la mala fama de que abusan de los turistas. Entonces, ¿qué hace uno como turista? Buscar un Uber. Pero como aquí en Aruba no existe el Uber porque es ilegal, tocó coger un taxi. Entonces, la verdad, de eso es el hecho. No sé a qué conlleve eso, si me toca cancelarle al señor los 30 dólares, me parecería el colmo, pero quiero que la gente aprenda a, que, a, no, a no quedarse callado. Esey ta loke e señora a splica, pero loke e señora no ta splica ta cu el a keda pa un bon rato den e taxi y tin mas cos ca sucede men cu pero e taxista mes ta hunto cu nos. Nos tin Christian Gonzalez. Tin hopi cos ca pasa pasobra hasta di di confiansa el a duna nan su number di telefon, su nomber etcetera y hasta despues el a cuminsa haya manda yamadanan di menasa. Anto e koi no ta no ta bon pasobra e señora si e papia i konta e hendenan ku a yama i pa kisas den un tono menasante pa menasá e taksista, e señora mester a konta tambe e storia kompleto. Esei ta loke e no a hasi. Pero Christian Gonzalez ta hulpchauffeur pa nos amigo Steve Pappers di taxi kuater kuater seis. I e ta ku nos den studio, promé e no kier a e kier a djis Papia sin mi no ruman bin sinta aki den bo papia defende bo kos trankil nin problema y awe ta ku nos den studio. Christian felis merdia konta Aruba kiko a sosode ku henter e situashon djayera. Segun mi ta ayera. Djasabra Djasabra ok konta nos si. Speed bon bon tardi danki danki pa e oportunidat. Si na prome instante mi a haña e mi a haña tres persona mi ta para na na Divi Divi Phoenix Hotel. Promé na beurt, anto e ora ei e persona ki a kana bin di e bus, un nan ta wara bus, pa bin puntra mi si mi por hiba nan Marriott, pasobra varios varios hende a nenga nan kaba di di hiba nan. Anto e ora mi di ku nan, nan ta muhá, ke men e ta bira poko difísil, kompliká pa mi por bai ku nan asina. El a bisa mi, no, nan no ta muhá, nan ta seko, pero nan tabata mustra. Ku nan ta muhá i nan pia ku santu. Te ora ei mi di, Bo sa, mi ta bai hiba boso. El a bisa mi, Oke, ban buska e dos damanan ku ta ei dilanti. E meneer a subi den outo, nos a bai ku e dos damanan tambe. Kaminda pa Marriott, e un e pareha sinta patras, nan ta merikano, esun ku a sinta dilanti ta señora spañó. Anto kaminda pa Marriott e señora spañó ta bisa mi pa mi bisa nan na ingles Ku anan ta bai paga p'e. Ku anan a bis'é ku anan ta bai paga p'e. Anto e ora ei mi ta splika nan, e turistanan patras a bisa ku kon nan ta bai paga pasobra nan no ni konosé e señor aki, nan no sa ni ken e señor aki ta. Ke men nan no ta bai paga pa niun hende, nan ta djis bai paga nan nan rate pa nan por yega nan nan destino ku ta Marriott. Ora mi a baha nan na Marriott, na kaminda pa Marriott mi di ku e señora, Señora, tur hende ta baha e ora ei na Marriott. Pasobra nan no ta bai paga pa bo i nan no konosé bo. Anto e señora a kuminsá bira histériko, kuminsá yora. Di laster un kos ku e señora a kuminsá hasi. Ora di yega na Marriott, e señora no ke baha. E hendenan a baha, nan a paga. Mi ta bisa, Señora, bo tin ku baha. Señora a kuminsá grita, Por fabor, no me dejes aki. Estoy sola, no konosko a nadie. Por fabor, ayúdame, ayúdame. Mi di ku señora, Pero bo tin ku baha, mi no por bai yuda bo mas pasobra bo mes ta bisa mi bo no tin, bo no tin plaka pa paga ke men, bo no sa ni unda pa yega. E di, Señor, kina mi tin e adrès? Anto mi di kuné, promé ku tur kos el a bisti su su kamisa pasobra e tabata den badpak. Anto e ora el a mustra mi su adrès, nos a pone den Google Map. Di einan nos a sigui pa bai e señora su destino ku ta un Airbnb. Nos a dal tantísimo buelta pasobra kada bes ku nos ta yega na e adrès ku e Google Map ta indiká, e señora ta kuminsá grita, kuminsá alterá, kuminsá bisa, Por fabor no me dejes aki, esaki no ta mi kas, esaki no ta unda mi ta keda, por fabor, nan ta bai abusar de mi. Ke men e señora ta kuminsá bira atrobe mesun kos, histériko, bebí, yora, di tur kos, de todo un poko ku e señora a kuminsá hasi. Anto e ora ei mi di ku señora, pero kon nos por hasi? Nos ta binti mil buelta kaba, anto mesun kaminda nos ta nos ta nos ta yega. Señora, bo sa, mi ta bai pone Google Map den bo telefon, por ta di mi ta malo, di bo por ta mihó ku di mi, mi ta kere si esaki no ta e kas. Anto e ora ei m'a share internet kuné, pasobra e no tabata tin tampoko. Anto e ora ei, ora el a pone su su Google Map, nos ta bai na e mesun kamindanan. E señora ta cuminsa grita atrobe, Van a abusar de mi, esto no es mi casa, por favor, ay Dios ayúdame, esta gente aquí en Aruba son unos abusadores, abusan de las personas. Mi di cune, Señora, nos no ta un abusador pasobra mi ta haciendo mi trabao, mi ta treciendo bo caminda cu bo mester ta, pero bo no ta baha, bo no, bo no kier baha. No, pero no es aquí, no es aquí, e ta un, un techo azul, techo azul. Den e scuridad e ta cua techo azul e señora ke busca, mi no sa. Pero na final mi a para, mi di ku e señora, bo sa mi ta bai yama polis of mi tin ku hiba bo un warda pa pa nan por yuda bo pasobra ya ami no por sigui mas ku bo. E ta e ta hopi kaba, mi ta mi ta kansa kaba, tanto buelta i e no ta e adrès. Anto e ora ei mi di ku e señora, bo sa bo bo por tin algun number ku nos por yama? Pasobra na final bo mester tin un contactpersoon di e Airbnb. El a mustra mi su papel, mi mes a busca e numbernan pasobra e señora no ta haña niun number. Anto e ora ey mi a hasta share cune internet un bia mas pa e por contact e hendenan via email, pasobra e di via email e ta bay contact nan, pero nada cu e ta haña respondi. E ora ey ora mi ta yamando tur dos number, nan no ta contesta, niun di dos ta contesta. Na final. Un señor a contesta, anto ora mi a splica e señora cu mi tin un persona hopi histerico, yoramento, haciendo full un drama, si e por yuda mi pa pa guia mi unda e cas ta, pasobra nos a pasa binti mil biaha na unda e Google Map ta bisa y bis'é, bis'é cu e Google Map no ta bon, cu e no ta duna e adres. Mi di, señora, trankilo pasobra mi no por papia cu dos pareu, ke men laga mi papia cu e señora doño di Airbnb, anto despues mi por combersa cu bo. Anto e señora di Airbnb bisa mi ku, ay, e señor aki, di ora ku el a yega ta un problema. Ke men e señora mes di e Airbnb ta bisando mi. Ora mi a baha e señora ku nos a yega na e kas, ta e mesun kas ku nos a keda drei, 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 gewoon pa un ora keda drei ku e persona aki. Anto e ora ei, e ora si el a baha, ora nos a yega einan, el a bisa mi ku. E no tin placa. Yo no tengo plata. Yo no tengo plata para pagarte. Mi di cune, Señora, pero den serio, con bo no por tin placa si bo a bisa mi pa mi hiba bo, anto bo no tin placa na e momento ey, pero na bo cas bo tin placa. Cu please no laga bo tira, no laga bo benta un caminda cu bo no conoce, anto pa please yuda bo, pasobra bo tin miedo. Te ora ey m'a bin kinan cu bo pa mi warda pa bo paga mi. Anto e ora ey awo bo ta bisa mi bo no tin placa. Anto den e video mi ta wak ku e señora ta menshoná ku el a duna mi un binti dòler, un sinku dòler i un dòler. E señora bira saka di su kartera un binti dòler i un dòler. Unda e sinku ta mi no sa. Ke men un binti dòler i un dòler. E ora ei e señora di e Airbnb a bisa mi, Meneer, bo sa, djis lag'e baha, mi ta regel kuné paden, anto tuma mi number, message mi, Bo nomber, e number di taxi, anto e resto cu falta pa e señora por paga. Mi di cu Nelly, Ok, señora, no ta problema, e ora bo ta regel cu ne, anto señora lo laga mi sa. E di, Sigur cu si. Mi nomber ta tal y tal. Anto e ora ey m'a message e persona, e persona bisa mi, Bo sa, mi a papia cu ne caba, mi a geef door, anto ban wak mañan pa e por paga bo. E ora i mañan ta bira djadomingo. Djadomingo a yega, mi a haña un message di e señora bisando mi, Bo sa, mi a papia ku Nelly, pero ami ta in between, ke men si e no paga bo, ami no por hasi nada. Te ora i mi di ku e señora, Bo sa, mi stap ta, mi mester bin ku polis pasobra na final mi a keda kore ku e señora aki pa un ora, mi tin ku kobr'é un ora di island tour, pasobra ki otro mi por bai kobra e señora aki? Coriendo cune un ora, anto sin sa cu mesun adres cu nos ta bin pa 20 mil biaha, e no ta e adres cu e ta bisa. Y caminda esey mes ta e adres, pero el a baha na final door cu el a wak e doño di Airbnb para pafo dje cas, si no tampoco e no lo baha. E masha hopi biaha pa bini nan. Bo lo ma keda drei mande drei tol te cu ma fada. Keme bo Google, Google Map no ta bon? Mi Google Map danki Dios ta ta bon. Danki Dios, anto. Na final e señora a keda asina. Mi no a tende mas ni di esun di Airbnb ni di e otro señora ke men mi a tende mi mes den noticia si, pero sin ku wordo paga tambe. Esei ta mas erg ainda. Ke men. Ke bo no haya bo plaka ainda? Mi a haya 21 dollar, pero e resto di plaka ku mi mester a haya ku ta. Bo ta bai bek? Mi ta laga e koni pa Dios, Piet. No, mi ta kere bo mester bai. Mi ta bai. Awor bo mester bai. Mi Si ta ya bai. lanko, bo mester bai. Por ta e mester mas, mas, mas di dje ku ami mester dje. Ke men i vooral ku bo ta bin un un isla asina bunita pa bo enjoy di di nos bunita isla i nos bon hendenan pasobra ta papia malo di taxista pero nos ta hendenan bon traha hopi duro brother hopi oras i bon kurason pasobra nos ta einan pa pa nos yuda nos bon isla pa tin un bon nomber i fonan ke men pa nan bo para papia kosnan nonsense ku no ta klop mi sa si ta like se ke of famoso ke bira na Aruba pero Mi mester bin duna mi banda di medaya, pasobra bo mes sa semper e prome banda di medaya ta lokual ku ta konta pa e hendenan afó pa nan hasi redo, pa nan hasi shisheria, pero nos tin ku bin para tras di lokual ku nos a hasi. Ke men atardi djadomingo mi a haña dos yamada, dos yamada di dos hende hòmber. Nan ta yama via whatsapp, mi sa si nan no tin karchi tampoko pa por nan yama dirèkt, yamada ta keda pega mahos. E ora ei mi ta purba di yama nan dirèkt pero nan no ta nan no ta kontestá. Un di e yamadanan ta bisa ku mi no sa ken nan ta, nan no mi no konosé nan, ku mi ta den un problema grandi. E otro yamada ta bisa mi ku bo ta bai wak kiko ta bai pasa bo. E awor nos ta bai bintikuatro ora tambe. Te ora mi di kuné wak nos por bai wak di polis mes awor ki si bo ke. Ke men djis laga mi sa anto pa nos regel e koski, pero nan ta sera e telefon. Anto na final di dia mi ta wak e video anochi na kas. Ke men bo ta difamá un hende, bo sa bo tin famia, bo tin konosirnan, bo ta keda mal mirá eifonan, anto esei ta e kos ku bo no kier tampoko pasobra bo no a hasi nada, bo no a overcharge un hende, bo no a hasi nada kontra niun persona i ménos ku turismo ku esei ta nos pilar number un na Aruba. Ke men mi no ta bai hasi wega ku mi pan i ménos ku turismo. Ménos duna un mal nòmber na un number di taxi di un hende ku ta hopi respetuoso. Bo a komprendé? Ke men e rèspèt tin ku keda i mi ta laga e kon aki pa Dios pit. Pero m'a bin kinan pa mi duna mi banda di medaya pa nan sa kiko kiko a pasa en bèrdat di lokual ku e señor aki ta bisa ku mi tabata grosero, agresivo. Si mi tabata grosero mi lo laga e banda di kaminda. Òf si mi tabata grosero mi lo yama security mes di Marriott pa baha efe mi outo. Òf polis mes pa baha efe mi outo. Pero m'a bai yuda e persona aki dun'é un man pa nos keda tòg bon mirá ifó i tòg na final bo ta sali malu. Ya. Hermano, danki ku bo a tuma kontakto ku nos pa trese boso banda tambe, pasobra e señor a konta un mitá storia, no a konta e ful storia. I ta bon pa skucha tur dos banda. Manera bo ta bisa por ta E ta asina haltu por ta e momento ei ken sa mes ku el a keda un ora den bo taxi of mas. Bo para bisa kuantu bia dilanti dje kas, e ta bisa bo ku esaki no ta e kas. Te ora ku el a mira, o te ora ku bo mes. Esei no ta e bario, esei no ta e bario. No ta e bario. Te ora ku bo yama e doño di di Airbnb. El a wara nos pafó. Anto e ora el a rekonosé, el a bisa, ah no, esaki ta. E ora el a bisa mi no tin plaka. Promé el a bisa mi e plaka ta na su kas. E ora el a bisa mi no tin plaka. Sabel? Esaki ta un turista bashito. Korekto. I vooral mi ta komprendé pasobra na Aruba bo bin mes bo tin shen sinkuenta dòler pa dia. Si, nan ta eksigi bo. Ke men Pa ta bo di. tene den bo saku pa Ke kada men. kos. Òf bo bin traha bo bo tin un trabou èkstra, bo tin padrino tambe pasobra maña dos yamada ei bo mester tin padrino. Pero ya, nos ta lag'é pa Dios, bo mes sa e mester di dje mas ku ami. Ruman, abo disidí. Si bo traha p'e, bo ta disidí si bo ta bai p'e, si no, bo ta gan'é di otro manera. Sigur Trankilo. ku si, Speed. Hopi danki pa bo oportunidat. Danki pa bin. Bo mi sa, bendishon. Éxito, brother. Danki, brother. Sigui traha pasobra promé ke hamber yega pasobra hopi di Sigur ku aprovechá. si, klaro. Bai poko a poko, Christian Gonzalez akinan, hulpchauffeur di kuater kuater seis, bai straight nan, kuater kuater seis, papiando ku nos aki den enfoke pa aklariá loke a sosodé ku nos a bai kubri na momento ku nos a haya un yamada. I bèrdat, esun ku a yama a bisa nos ku e señor ta poko bebí tambe. El a bisa nos tur esei. Pero esei ta un dje informashonnan ku nos kier a trese pa bo i shornan kòrdan bo tambe, kòrdando bo tambe mesora un biaha mas pasa na kampion hende a manda ey number di kampion 582 41 dje sinku, 582 41 dje sinku esei ta e number di telefon di kampion pa bo bai buska bo champou, bo pikuda, bo piská kòrá, filet di pargo, mochi di pargo, piská kòrá di plato, bo tin ku probechá yega lihé buska bo piská pasobra bo mesa na kampion. Bo tin ku probechá ora ku tin un poko di kada un, pasobra esun ku yega promé ta bai ku esun ku e gusta kome. Asina ta. Pa loke ta otro informe tambe ku nos kier a trese awe tambe tin un kaso di un aksidente ku a sosodé i ku a ranka bida di un persona di apenas 30 aña. Den e kaso aki Hawa Ruiz, un persona ku tin dos yu, E ta bira di seis víktima den tráfiko, lagando su famia, su kasá, su pareha, su amistatnan. Ta un hende ku mi mes konosé, un gai masha rustig, mi mi ta top'é tin biaha riba pir di rancho nan Wafi Rancho. Na Wafi Rancho pabou aki e ta amigu di algun amigu di nos ku ta piska tambe. I ta einan mi a konosé i mi a konosé mi sa mi a mir'é tambe banda di Bali i tambe riba Wafi Rancho. Einan mi kaminda ku mi a konosé un gai masha rustig mes, gai trankil. I a muri den un aksidente basta serio ku a sosodé. E leshonnan serio ku Howard Ruiz a risibí den un aksidente di tráfiko djabièrnè anochi na final a kousa ku el a fayesé djasabra anochi. Harwin Hawa Ruiz, 30 aña, a sufri múltiple leshonnan, prinsipalmente na su kabes, despues di impakto di aksidente ku a sak'é i el a k'é riba riba kaminda den Havenstraat. Ambulans i paramédiko a yega hopi lihé n'e sitio i a traha i trata di stabilisá e herido pa despues transport'é. Por a komprendé ku inmediatamente a pon'é den kuido intensivo. E tabata un lucha pa por a rekuperá, pero hopi biaha dòkternan ta hasi lo máksimo pero e kurpa mes tambe tin un ròl pa hunga pa rekuperá. Den e kaso di Hawa e leshonnan tabata hopi i djasabra anochi pa diesunor i kuarenta el a bai sosegá. Djadumingu atardi mesora, un poko promé ku seis ora, outoridat a presentá den Havenstraat un biaha mas pa asina kuminsá ku e parti investigativo di aksidente fatal ku a tuma lugá e djabièrnè anochi. Te ainda ta basta konfuso kon den un kaminda asina kompleho un desgrasia di tal magnitut por a tuma lugá. Esaki mes a pone ku outoridat a presentá mesora bèk n'e sitio di e suseso pa asina kontinuá ku e investigashon ku a inisiá for di djabièrnè kaba. Na yegada a duna instrukshon pa sera e área pa asina por a efektuá e midimentu i análisis di e situashon. Manera indiká anteriormente, vários testigu n'e sitio a duna di konosé ku ámbos vehíkulo lo tabata den e velosidat altísimo i ku un desòrdu di motor na su máksimo. Ta den man di outoridat awor pa saka afó kiko realmente a sosodé. Lo spera ku ayuda di imágen di kámara den e área por desifrá e aksidente fatal aki. Elekshonnan serio ku Haven Howard Wiese risibí di aksidente di tráfiko djabièrnè anochi tabata sumamente grave. A risibí fraktura severo na su kráneo entre otro ku a pone ku a yama pidi presensia di tur outoridat konserní mesora na e sitio ku máksimo urgensia i a transport'é pa hospital pa purba salba su bida. Tambe mester bisa ku ámbos vehíkulo a bin for di Zoutmanstraat drenta Havenstraat ku velosidat máksimo, a indiká ku asta un di e motornan di ámbos vehíkulo tabata kasi pa rebentá di duru ku nan tabata bai abou. E testigo ku tabata mas serka duna di konosé ku un di e vehíkulonan tabata den banda di kaminda di e tram i dado momento un lo a dal den otro pa despues e vehíkulo bai bòlter i dal frontal den algu. Ambulans a traha ku urgensia riba e víktima, personal di ambulans, paramédikonan pa asina transport'é direkshon hospital. A pidi koperashon di polis pa sera kaminda pa asina por a yega mas lihé posibel. A tuma kontakto ku ámbos bosero di polis pa asina haña un update di e víktima pero mesora no a logra haña esaki te ku ora nan mes a manda informashon pa nos. E víktima su situashon den momentu ei tabata krítiko kaba. Wèl esei ta e situashon di aksidente di hawa. di parti di nos hopi forsa na e famianan y e ta bay laga atras dos yu tambe menor di edad despues di e desgracia serio cu a sosode djabièrnè nochi lat. Nos coleganan tabata tey y a haci e cobertura aki pa awe nos por Trese esaki pa e komunidat di Aruba i nan bo tin un bista mas o ménos den ki área e desgrasia aki a sosodé. Ku su alma sosegá. Promé ku mi sigui nos tin vários otro kos tambe, suseso ku a tuma lugá den fin di siman, pero promé ku mi bai nan mi kier a djis kòrda bo ariba The Real Deal Match Race Edition ku ta bai ta dia Tres di augustus e Car and Bike Show, pero e show mes ta bai ta sinku di augustus. Match Race Edition, ocho mil eldo na premio cash. Porta ta habri diesunor di mainta y e caredanan e competencia ta bai den Demolition Derby, careda di bromber, auto, show, hopi cos ta bai tin. Pa mucha ta sinku florin y pa adulto bintisinku. Esaki ta ta bai ta na Palo Marga, sinku di augustus, The Real Deal Match Race Edition. Tambe mi kier a korda bo ariba e komedia di Pachi Damon, karchinan a kuminsá bula ruman. Bai buska bo teken na Setco Boulevard, Setco Esso-ville, pasobra bo ta yega na Setco Boulevard, Setco Esso-ville, si ka nos amigunan na Setco, bo ta bisa nan bende mi karchi Di komedia di Pachi Damon, pasobra mi no ke keda afó di komedia. Pasobra bia pasá hopi hende a keda afó pasobra nan no a kumpra ticket. Anto e ora ei, ora ku nan a bai último dos siman, karchi a kaba. Dos siman promé ticket di komedia a kaba. Ke men, mi ta konsehá bo, bai Setco Boulevard, bai Setco Esoville, Anto bo ta bisa nan, Mi ke komedia di Pachi Damon pa diesnuebe di augustus. Mi ke komedia di Pachi Damon pa binti di augustus. Ke men e ora abo ta disidí kua dia bo ta bai, djasabra òf djadumingu. Den Kas di Kultura e komedia ta bai ta. Pachi Damon ku su loka ku su elenko ta bin hasi un interkambio kultural humorístiko. Pasobra ora ku nan kai presentá aki. Tin djaki tambe ta bai aya. Ke men asina nos a traha, interkambiá ku un ku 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 un kultural humoristiko. Teki pa bo. The Real Deal. Dia sinku di ougùstùs na Palo Marga, un tabla ta bai rementá na momentu ku bo bai haña Match Race pa saka afó ken ta ken di bèrdat, Drift Tandem Competition al estilo pelíkula, anto pa rement'é Explotate the Lugay Demolition Truck. Dia tres di ougùstùs ta e úniko dia di inskripshon kombiná ku Car and Bike Show na Double Down Sports Bar and Grill. Anto djasabra porta ta abri diesunor pa unor en punto. Nos ranka sali. Entrada ta únikamente 25 florin pa adulto i mucha te ku 12 aña sinku florin. Manera semper, mas ku 8000 florin na plaka kèsh di premio. Anto direktamente for di Kòrsou, e ruman di Jason G. MC Moshe, The real deal, e koi berdad sua. Kens tu eres? Wapa bo te ruman, konta si perde fiesta ki dushi sua. Comedia, comedia, comedia di berdad cu Pachi Damon y su elenco ta na Aruba. Djasabra 19 y djadomingo 20 di augustus cu e comedia Tata di Crianza, un intercambio cultural humoristico entre Aruba y Corsou. Busca bo ticket awe mes na Citgo Boulevard y Citgo Essoville pa bo ta den e comedia di Pachi Dabun dia 19 of 20 di augustus den Cas di Cultura. Un comedia basá riba echonan real, un tata di crianza ke laga su yu di crianza pasa pa loco y riba dje hinca otro muher den cas y laga e yu kere cu ta spirito ta mirando. Cos ta bay Asina leu ku nan ta bai un kas di bruheria pa hiba e mucha. Pa final e bèrdat sali na kla. Bin bo tambe wak i haña sa kon e desenlase final ta despues di e konsulta di e bruho den Kas di Kultura. Bo tin ku bin wak e pa bo mes, anto na harimento te lora bou. Bo por pèrdè komedia aki. Bai awo Citgo Boulevard i Citgo Essoville Promé ku karchi kaba mes ko ku biaha pasá. Bisa nan ku bo ke karchi di komedia di Tata di Kriansa di Pachi Damon pa djasabra 19 òf djadumingo 20 di ougùstùs pa únikamente 35 florin. Bin ku bo konofló, bo yerba di hole i bo kontra ya ku e komedia aki ta start pa ocho or di anochi. Bo buska bo teken trempan pa asina bo ta den pa e komedia di Pachi Damon. Shona, laga mi sigui mesora ku algun informashon mas kaminda ku mi tin akinan un komunikado di nos amigunan di direktiva di Simba. Amigunan di Kuerpo di Bombero, direktiva di Simba, Sindikato di Kuerpo di Bombero ku kier informá nos miembronan lo siguiente. Pa medio di e komunikado aki direktiva di Simba kier a invitá su miembronan pa djaranson awo, 19 di yüli, mi ta ripití, djaranson awo, 19 di yüli, Na un reunion general, e lo bai ta nuebor di mainta pa djesunor di mainta, nuebor di mainta pa djesunor, na Post Oscar, esaki ta na aeropuerto. Puntonan di agenda, introduccion di directiva nobo, vision di directiva nobo, deseonan di miembronan, indeling di diferente comision, Turno liber. Ku e komunikado aki, Simba, Sindikato di Kuerpo di Bombero di Aruba, ta deseá di por informá tur miembro i alaves gradisí miembronan pa e sosten n'e direktiva. Un saludo kordial e direktiva di Simba ta despedí. Ke men ta bai tin un reunion djaranson awo, dia 19 di nuevo di mainta e reunion aki lo bai cuminsa. Wak pa bosnan tey, pasobra ta importante pa bosnan como miembro di cuerpo di bombero y cu ta miembro di Simba por vocifera y trece puntonan. Nos tin un directiva nobo y awor ta momento pa bosnan duna un man tambe y asina wak si den e directiva aki si e cos por cana pa bosnan por regla boso conan y Principalmente, loke ta ekipo di trabou ta importante. Trucknan. Bo a mira cu boso tin algun pak nobo, etcetera. Masha nechi, sigur. Pero boso falta material na truck, cu tambe ta importante. Bringa p'e. Kisas tin mas truck na caminda, pero ainda falta. Nan wak. Shornan tambe un noticia cu nos no a pasa ainda den enfoke ta e caso di Fast Delivery caminda manera ta conoci si mi no ta hera ta djamars of ta djaluna ta tin un inval segun mi ta djamars un inval na Fast Delivery y tambe na cas di señor Helder y den e caso aki loke mi por bisa ta cu a detene Richard Hel Richard Gigi Helder bai kuné i despues di dos dia a lag'é bai. I e di dos dia tambe nan mainta trahadónan tabata na trabou, nan no por a drenta, mester a hasi diferente kos. Ainda e onderzoek no a kla, naturalmente den presensia di e abogadonan ku a keda i no a bai laga outoridat pa nan kuenta den e lokalidat na Fast Delivery. I den e kaso aki tabata abogado Meester Lalo Cruz i tambe abogado Meester Demis Ellis ta e dosnan ku tabata representá e señor Helder durante e proseso di inval i tambe durante e proseso di interogashon. I naturalmente E preguntanan a bin dilanti durante interogashon, dos dia intensivo ku señor Helder mes a bisa ainda nan tabata puntr'é si e ta kansá, si e ke wanta kinan ku interogashon, e bisa no, ban dal bai te ora ku nos kaba. I el a aklariá delaster un punto ku outoridat a trese dilanti. I nos a bis'é mas ku un biaha ku señor Helder tin su konan nèchi nèchi dokumentá pasobra mi sa kon e ta traha. A pasa konan kaba ku el a mustra nan kon e tin tur kos nèchi hinká den otro i ku a yud'é tambe awor den e kaso aki. I manera Patrick a bisa anteayera òf Patrick a bisa poko dia ei ku ta tin e ta den un proseso di diborsio Ku parse ku ta un guera di Ucrania ku Rusia, un style, un problema, un guera pisá di diborsio, kaminda djayabanda ta tira beslag, un ta tira beslag i na dado momento e mester a kuminsá move su plaka di un lugá pa otro pa evitá beslagnan kai i stroba su negoshi òf stroba su plaka ku e tin poní ariba su kuenta di trabou i unda ku e tin su nòmber poní. I. Aparentemente esei ta kosnan ku red flag i e ta tin plaka wardá den safe etcetera i tur eseinan el a bisa nan tambe asta kuantu plaka e tin eden. Ta kuestion ku e tin plaka bentá pa su kuenta e ta kòrda for su kabes presis kuantu plaka e tin i ultimamente el a bisa tambe ku e mester a usa plaka cash pa paga pasobra ki ora ke pone un plaka riba un kuenta ta bin un beslag dje banda. Anto e konan ei a pone Ku e e e e e a red flag na outoridat i nan a tira un inval kere ku ta labament di plaka tin pero ta un situashon di divorsio ku a yega asina leu ku el a pèrdè su libertat pa dos anochi pero despues di aklariá tur kos asina lihé finalmente nan a lag'é bai i nos a bai pa entrevistá e abogado i nos a kombersá kuné tambe pa e mes splika kiko ta loke a sosodé. Awor tin hende bisa nos, Bosnan tin kambana kandela, bosnan ta kiko, bosnan ta defendé. Shownan, ami sa kon e hòmber ta traha, ami sa. E ta traha di mainta, seis ora i piko, te ku anochi. E ta e promé ku ta drenta trabou, e ta e último ku ta sali na su negoshi. E mete envolví den henter e operashon. Anto, p'esei mi por bisa bo ku pa labamento di plaka, Si ta esei nan sospechá di dje, wèl ta e moveshon di plaka ku ta tin pa via di problema di divorsio ku kita aki, kita ayá, pasobra nan tin rebasdá su señora, ken, èks señora, tur e konan ei a kondusí ku el a haye den e problema aki. Pero el a aklariá tur ko, el a mustra nan tur e negoshinan ku tin, tur e NV-nan, nan a puntr'é di su NV-nan, etsetera. Ta tin un recherche di RST ku ta ku tin konosementu finansiero, ta tin un tambe di Ruba ku ta. Segun mi ta Brian Funt esun ku ta sintá banda dje makamba, e ta esun esun e ta aklariá serka makamba, do esun rubiano buska manera di hink'é den un skina. Pero e ta mustr'é tur kos nèchi nèchi, su abogado ta tei, el a prueba tur kos manera mester ta, i finalmente nan mes a bisa, Aruba ta chikito no. E e e recherche makamba a bis'é, Aruba ta chikito no. E di si, ta p'esei ku nan aki ta pasa, dor ku Aruba ta chikito. Anteorio aki a pasa ho. Pero anyhow, laga nos skucha e abogadonan i e na mes ta papia riba e asuntu aki. I su empleadonan a ward'é te a tardi pa baha di solo pa risibié na trabou, entre otro ku awa na wowo. Pasobra nan a interogá vários empleadonan tambe pa mira si e por saka afó kualke kos robes ku e por ta hasi òf ta laga nan hasi p'e. I ningun kaminda por a prueba esaki. Dat defensa a opta pa inicialmente no reacciona ainda, laga e e investigacion cana su caminda, juist for saliendo di e principio cu nos lo coopera y parti di esey lo ta tambe cu prematuramente nos no ta bay bisa nada. Vooral den e cuadro cu e hecho cu heel global, manera ta bisa hopi hopi amplio a djis bin yega tira un inval Ku akusashon di labamento di plaka, sin ku te dia djawe e ta eksaktamente duidelijk den ki sentido, den ki forma, si, pasobra labamento di plaka ta ta un begrip basta amplio, pero mi ta kere OM mes por a konstatá hopi lihé kon e proseduranan ta kana na fast, kiko tur tin en place, kon kon bon e administratie ta lora ku ku komo konsekuensia i tambe E e koperashon ku a bai ta dunando ku ku señor Helder a duna den tur e dos dianan aki di interogashon di mainta te atardi pa pa rònt e proseso i ku awe e ta liber kaba. Boso por haya kualke informashon kon e koke kumsa lora, si ta un denunsia òf por duna un denunsia pa un situashon asina ke kumsa lora? Bon, defensa tin su su pensamentonan kaba, nos por bisa ku ku huntu ku señora Cruz, ku tambe Lalo Cruz ku tambe ta parti di e team di defensa, nos nos por tin nos prome konklushonnan ku nos ta kere fe pa nos ta duidelijk di ki huki tur esaki ta bin. Pero e ta mas bien den rumbo di di redo, anto lo ta jammer si di aki un par di tempo en berdad wordo vastgesteld cu ta riba redo tur e koning kita ta ta. Atrobe, defensa no tin miedo pa loke tin cu bin, laga nan bin, paso proceduranan ta mustra caba cu aki no tin nada di busca. Foi caminda, foi momento cu nan a yega, bos tambe a presenta, bos a keda te anochi, paso mañan atrobe autoridad a bin, tur trahador mester a keda pafó, Bosonan a a tira bista kiko ta loke nan ta buska? Bon, ta ta duidelijk di ora ku nan a bin ku i mirando den kuadro di witwassen, bo sa ku semper ta financiële stukken kosnan asina ta wòrdu buska. Bèrdat, zowel kinanan komo na na kas di señor Helder nos a keda tira bista konstantemente pa bo wak tambe kiko si ta wòrdu buska, kiko no, i pa bo por wak ku no bo duna OM un vrijbrief tampoko pa hasi i deshasi. Ya. Kiko por pasa bo? Nan interogá mi komo de asta empleadonan djaki nan pa wak si nan por bisa algo ku e guia hel por a pidi nan hasi nan kualke fabor of kualke kos straño. Korekto. I te asta e e e empleadonan tur ku a wòrdu interogá tambe duna koperashon kompleto manera ku a wòrdu bisá na nan komo testigo bo tin ku papia i djis konta tur kos. Tur hende a deklará Ta na OM awoki pa disdi kon nan ke sigui verder. E aklarashon e aklarashonnan aki a yuda hopi pa awe ya kaba señor Helder ta liber? Nos ta konvensí ku si. Paso na na e preguntanan e ora bo ta ripará ku op geen moment no tin nada mas di puntra. Anto awoki laga e dokumentonan papia pa nan mes e ora. Ya. Señor Helder, bo ta bek kinan, ripará ku for di momento ku bo a yega trahadónan a risibí bo asta ku awa na wowo, awe kinan ta trabou. Pero konta nos kiko esaki ta nifiká pa abo, pasobra e koki kon ku bai bin si resultá ku no tin nada i mi sa ku abo tin bokonnan nèchi poní riba papel semper, bo administratie ta zuiver, anto e konan aki ta kibra na dado momento bo imágen di bo negoshi. Sí, no, bo nochi Speed i sigur E un kos importante kaminda ku bo atministratie ta hopi na orde i esei ta un di e puntonan ku asta e e señor ta supone ku ta un hefe di RST ku den tur tur nan preguntanan di dos dia mi a kontesta tur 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 pregunta netjes i ora nan puntra bo un pregunta ya nan tin e kontesta kaba pa di swak si loke bo ta kontesta ta korekto. E tabata full financieel. Full di tur tur mi kompanianan esei tabata i nan por a chèk tur tur kos i tur kos den mi pareser tur kos a klòp i awe tardi kaba mas o ménos un sinku ora i mei e señora i Nancy Church ku mi dal bai numa bo por bai di biaha i tur kos a keda kla anto si nan mester di mi nan por yama mi mi di ku nan anytime mañan sigur nos ta haya basta di nos konan bèk kaba i ya e ta. E ta na puntra mi, e ta riba nan verdenking. I a bisa nan, nan a puntra mi kon mi ta esei, mi di ku nan, ya, e ta jammer, pero e ta nan trabou, mester respetá esei i mi a koperá shen por shento ku nan. I kontento sigur, tur e trahadónan a para i preokupá i nan a papia ku nan i tur kos a klòp. Sigur di parti administratie nan a papia ku nan tambe i nada, nada, nada. Straño, na mas fabor of na sin fabor, nada nada di koni. Anto ya, mi ta kere na mesa wak kiko ta i nan nan a bisa mi dal bai numa. Tal bai. Esaki lo kibra bo sierto momento of ki mensahe lo bo manda pa bo clientenan ku semper ta kere den e servicio ku abo ta duna i bo a krese den esaki? Abo mes ta kinan fo'i mainta prome ku shetor i bo ta sali kinan shetor di anochi. Bo mes ta envolvi, bo mes ta traha ke men. No, wak Speed, e no ta un secreto, mi ke men traha binti aña ki lugar aki, mi sa precies di kua skina esaki a bini, sigur sigur, i esei ta jammer, ke kos ta un kos i mi ta bisa, ta bisa un kaso di divorcio ta bring up tur e konan aki, kaminda ku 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 un ta buska manera pa kibra otro den e sintidonan aki, pero e damage su tras ta grandi. Pero, ami sigur manera bo ta wak mi para akinan, mañan mi ta meskos na trabou, atendé tur mi klientenan meskos bèk, paso, ya, mi mester atendé ku e proseso ki nan a papia riba dje, mi a papia ku nan, mi a splika nan tur kos, nan a wak tur kos ta duidelik, i esaki t'e. Pero, ki mas mi por bisa? Pero, mañan bo sa ki proseso ku nan ki ta pasa, ki problema bo haya bo mes mañan ku asta nan pa bo banko ta bai dut, bon bo traha ku banko, bo mester kon aki, kon aki ta un problema hopi grandi. Ah, ta un kwestie di splika tur hende tambe i aklariá banko, aklariá tur kos, òf nan mes por manda puntra tambe. Esei ta ya e ora nan ta tendé di e hendenan mes tambe. Anto mi ta kere esei ta duidelik e ora. Di ki ora pa ki ora nan interogá bo? Kuantu pregunta nan hasi bo? Hesus. E prome dia ku ayer ta 187 full financieel i awe 71, 72 pregunta nei. Tur ta riba mi NV-nan, tur ta riba e kompanianan enzovoorts. Ki debe bo tin, ki debe bo no tin, e tipo di kos nei. Paso ya, e ta nan trabou e ta i mester kontestá nan i al final honesto aklará e konan i nan di ku mi dal bai. I bo a pensa ku bo tin sali sin lihé bèk? Awe mi a pensa un rato, ora ku e mucha muhé a papia ku mi, el a bisa mi ku e último preguntanan ku el a hasi mi, el di ku mi, ya, kon bo ta haya nos verdenking? Mi ta, mi ta. M'a bis'é loke mi ta pensa, mi ta laga esei te nan. Bo no sa ku tin un keho nada kontra bo, ta djis nan a skucha i nan a bai. Un aangifte wòrdu hasi. Nan a bisa bo? Nan no a bisa mi, pero pa un proseso kuminsá, un aangifte ku un verdenkingsnotraas a wòrdu hasi. Anto nan ta tum'é dje nan. Ma mi ta komprendé, e ta parti di nan trabou, e ta parti di mi ora pa splika e proseso i pa e keda kla. Ki mensahe bo tin pa tur hende ku koba? So mi ta kere bo bo sistema, bo administrashon a hunga un ròl importante den henter e proseso aki, señor Helder. Mensahe, sigur sigur, un mensahe sigur pa tur hende ku tin un negoshi, chikito, grandi, mediano òf personanan individual, Aruba ta moeilijk. Wak pa semper bo tin tur kos dokumentá, tantu bo overeenkomstnan, bo kontraktnan, wak bo warda bo stuknan bon, pasobra si bo no tin dokumento, Bo no tin manera pa prueba tur bo kosnan, bo ta yaba den problema serio. Anke ku ta bèrdat, pero si bo no por mustra, e ta bira difísil. Den e kaso aki nos por a mustra tur kos, duna nan tur stukken i esei a aklarea tur kos. Esei ta señor Richard Helder durante despues cu la logra haya su libertad treciendo informacion ariba loke a sosode. Mientras tanto, Digicel ta continua cu su partimenti placa 20 mil leldu tur dia mil florin ta loke nan a tan ta partiendo y hasta si bo a kere cu nan ta skip fin di siman lubida ruman. Lubidá pasobra asta den fin di siman nan a parti plaka. Manera por ehèmpel, tabata tin ganadornan djasabra ta tin ganador number diestres, Eugène Jones a gana i e tin un Un postpaid e ta cliente pa diesnuebe aña caba cu Digicel. Nan ta felicit'é. Tambe ganador number dieskuater, cu einan di dieskuater mil lelda bay, Abimael Zapata. Tambe ta haya un pabien di parti di Digicel, Abimael. Y djaluna, esta awe, Pedro Winklaar a haya su yamada tambe. El a habri su siman cu tremendo noticia y placa cash. Pedro ta un cliente di postpaid pa aña caba cu Digicel. Pues esaki ta e ganadornan di awe. Tres ganador, un djasabra, un dja djasabra. Un djadumingo y tambe un djaluna. Esaki ta e ganadornan. Pues laga nos mira e mesun promo di Digicel awe. Summer, summer, summer cash splash, yeah. Summer, summer, summer cash splash. Summer Cash Splash ta den full swing y awe nos ta continua cu ganador number diestres, esta Eugène Jones. Jean, kon a bai masha masha papien? Kon bo a sinti na e momento ku e yamada ei a drenta? Wèl, pa bisa bo bèrdat, mi tabata un tiki mane, mi ta den bowling anto yen desòrden, mi no ta skucha bon anto di jefrou ku sa, laga mi skucha un tiki mas. Bèrdat? Mi di si, si, bo a gana, bo ta un ganadó di diesiseis mil florin pa dia. Anto mi di, wow, danki. E momento ku nan anunsiá ku Jean taba gana e mil florin, bo a pensa riba algu ku ta bai invertí di biaha? Ainda nada. Ainda nada? No, Por ainda drenta den den. man. Sí, ainda ta, manera ta bisa hende den shock ainda, so bo ta manda is it real or not? Cuanto tempo Jean tin como cliente di Digicel? Como diesnuebe aña den. Diesnuebe aña? Sí. Si bo tin cualkier recomendacion pa esnan cu no a join nos ainda, no ta den e campaña ainda, kilo ta bo miho conseho? Pa nan join, pa nan ta den e campaña, pasobra lucky win is me, it could be you abo tambe. Asina mes Jean. Masha masha danki, pabien, enjoy bo premio y danki pa escoge Digicel. Thank you. Bo tambe por partisipá i gana huntu ku nos simpelmente bo mester top up ku lokal ku ta bira sinku florin òf mas, aktivá bo data di tres dia òf mas. Si bo ta un postpaid client outomátikamente bo ta partisipando huntu ku nos i tambe nos invitá bo switch pa Digicel pa asina tambe bo partisipá ku lokual ku ta bira nos Summer Cash Splash. Summer, summer, summer cash splash, yeah. Summer, summer, summer cash splash. Summer, summer, summer cash splash, yeah. Summer, summer, summer cash splash. Ban continua mas cu Summer Cash Splash cu Digicel. Ganador number dieskuater ta hunto cu nos, esta Abimail Zapata. Con a bay cu bo? Ami ta bon, y abo? Ami ta bon, danki. Como ta sinti? Ba gana, e yamada a drenta. Con e sintimento ta? Bon, bon mane, ora mi a haña yamada mane sinta mane extraño mane ken ta yamando mi ora na nochi, ora mi skucha Digicel, mi ke men Digicel anochi, algo ta straño pero. Bo a duda? Mi a duda si pero. E momento ku nan a bisa bo ta un ganador, bo a pensa algo, ey mi lo inverti den esaki? Como asina? Ku bo ta bai inverti e plaka ku bo a gana, bo a pensa riba algo? Mi ta bai purba save op at least. Bo ta bai purba save? Sa, mi bai purba save at least cumpra un par di Natal. Cuanto tempo bo tin cu Digicel? Olo mane tres, cuatro aña caba. Tres, cuatro aña. Si bo tin cualkier recomendacion, conseho pa tur esnan cu no ta cu Digicel ainda, ki lo bira bo miho conseho? Conseho cumpra, pasobra ami tin e unlimited plan di un luna, e ta hopi bon actually mane mi por hotspot mi telefon cualkier momento, data no ta caba. Data no ta caba. Masha masha pabien, mi ta desea bo tur clase di exito y danki pa escoge Digicel, disfruta bo premio. Danki man. Masha danki. Summer, summer, summer cash splash, yeah. Summer, summer, summer cash splash. Summer, summer, summer cash splash, yeah. Summer, summer, summer cash splash. Pedro Winterdal, ganador di nos Summer Cash Splash number diesinco. Awe nos ta continua pa tin mas premio, mas ganadornan aki den Digicel. Pedro, con a bay? Saludos, con bo ta sinti bo? Bon dia, con ta bay? Bon, hopi bon. Sinti mi hopi bon, si, claro. Pedro, na momento e yamada a drenta, con bo a sinti? Well, e tabata un surprise. Bo ta bisa mi, si, bo ta un ganador. Wow! Berdad? Ablief? Con ta? Bo por le puntra juffrouw ki ta mami. Si, si, bo ta un ganador. Ey, hopi grei, sinti mi grei, hopi nice. Tin algo a pasa den momento cu bo ta bisa, ey, esaki ta algo cu mi ta bay inverti den dje? Bon, tin hopi kos, pero ainda tin ku disidí. Pero, klaro, bo ta invertí sigur sigur. Meneer Pedro, kuantu tempu di kliente bo tin ku nos? Kuantu tempu bo tin ku Digicel? Well, hopi aña. Sí? Hopi aña. Mi ta kere mi tin mas ku ocho por ai, no? Mas? Wow. Mi tin ku chèk. Mi no tin ku wak e akount, pasobra mi no tin rekòrda mas. Asta mi tin dos kuenta ke men. Ok, super. Ai, si. Super. Unda meneer a haña sa di e kampaña di Summer Cash Plan? Riba Facebook. Riba Facebook mes? Sí. Kuantu, si bo tin kualke konseho ku bo ke duna kualke persona ku no ta ku Digicel ainda, Ki lo bira bo miho konseho pa nan? Wèl, konseho ruman, bai Digicel. Ami no tin niun problema ku Digicel, mi tin problema ku data, nada, semper e tur. Bai, hopi nice. Masha masha danki, masha masha Danki, hopi bien, danki. disfruta di bo premio. Danki. Abo tambe por gana hunto ku nos, bo tambe por ta meskos ku Pedro Wenderdal, para akinan reklamando bo premio. Simplemente top up sinku florin òf mas. Aktivá tres dia di data. Switch di sim pa Digicel. Si bo ta un postpaid client, outomátikamente bo ta partisipando. Esaki ta bo Summer Cash Splash. Bo tambe por gana ku nos. Summer, summer, summer cash splash, yeah. Summer, summer, summer cash splash. Ainda falta un par di ganadó, un par di mileldo mas ku nan lo bai rifa e siman aki. Esun último kinan e ta Pedro Winterdal. E no ta Winklar, e ta Winterdal, Pedro Winterdal. Mi amigo, mi amigo Pedro Winterdal, e ta biba den Macubaristraat, einan e ta biba. Ke men, pabien Pedro bo tambe ku e premio aki. Shownan, no move pasobra aki ratu mi tin un par di kos kayente pa bo. Bo sa ku tin un pedofil ta move rònt riba kaya, ta para serka e muchanan yòn i molostia nan i no ta prome biaha i e tabata será kaba. Awe bo debe mira su potrèt aki den Enfoke huntu ku bintikuater ora Radio Boguia i lo bo skucha su nòmber tambe atrabes di Radio Boguia i lo bo mir'é tambe riba Kanal 55. Prepará bo, no move. I awe, aki ratu, ora ku mi kaba ku e kasnan komersial, mi kier a bisa bo ku Prome Minister awe nos a hasié dos pregunta. Nos a puntr'é. Ariba Van Huffelen. Pasobra nos tin Van Huffelen tambe y despues nos tin preguntanan cu mi colega Leo Herman. A haci pregunta na Primer Minister awe con nos te haci ke cu di rafta. Wel awe Van Huffelen! Onze premier heeft een antwoord voor u. Wacht even rustig daar in Nederland. Oké, un contesta bin p'e djis aki. Y tambe nos a puntra Evelyn awe, bo minister ku ta enkargá ku Ministerio di Integridat, pasobra te ainda mi mira e Ministerio di Integridat hasi un nada, hon pa nòmber e ta un Ministerio di Integridat, e hasi nada. A puntra Evelyn awe, kon íntegro bo Minister di Integridat ta? Si e ta sinta djaweps den un reunion ku hendenan di Embassy, Anto loke wòrdu papiá entre nan ku e minister den reunion privá den Kokolishi, djabièrnè den korte, e kontra partido di Embassy ta usa pa defendé nan kontra Embassy. Kimen tur loke wòrdu papiá den reunion, e ora bo ta puntra bo mes kon íntegro Ursel ta. Pasobra e ta hopi drùk ku TikTok tur dia. Gozando di vakansi riba TikTok di anochi. Awel aki rato bo ta bay tene tur esaki den e noticiero di Enfoke. Stand by un rato. Pero e champao a caba na campeon. Loke tin ta filet di pargo, mochi di pargo. Ey bo sa ki ey bo sa ki tin biaha hende a puntra mi pa cabes cu wan steak pa sopi. Awel bo ta un saco di cabes cu wan steak pa sopi pa diescinco florin. Prijs di ganga. Bay lihé bay busca di bo. Kabes ku wan stek pa bo traha un bon sòpi di playa. Manera bieu nan ta bisa, nan a bisa mi oe. Mi amigo Gabriel a bisa mi, Gabriel Trump a bisa mi, ey, sòpi playa bo tin ku yam'é. Awel, bai buska bo saki wan stek ku kabes di pargo pa bo traha un bon sòpi di playa. Na Kampion bo ta hay'é. I tambe bo ta haya bo pikuda, e pargo, piska kòrá di plato. E djampou a kaba, ke men pa bo sa. Preshonnan, candle oil, e mihó azeta, bòter kòrá, tapa pretu. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil. Buska bo candle oil pa bo outo, pa bo motor di boto, motor di outo, motor diesel, two stroke, transmission, etc. Etc. I Clean Wheels ta kla pa limpi laba bo outo limpi limpi. Esei ta Clean Wheels. Nan ta keda riba L.G. Smith Boulevard, net schuin net tegenover di Citgo Boulevard. Bai laba bo auto paden i pafó. Nan ta saka stul, nan ta laba stul, laba tapijt, saka tur kos, laga bo auto blet blet. Esei te. Kòrda tambe riba Big Wheel Lottery, e loteria ku pa dékadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Kumpra bo katochi! Kaminda bo ta mira e logo di Big Wheel. Einan bo tin ku kumpra bo numernan. Pasobra e premionan ta gordo, nan ta big i bo gana bo ta kobra sigur. Ecotec! Tin bo baki sushi pa bo kas i pa bo negoshi. Bo bari di sushi ku ta karga mas sushi ta di Ecotec. Taco Bell ta warda bo. Dikon? Pasobra na Taco Bell bo ta haya e soft taco, e hard taco, quesadilla, burrito, yega seka nos pa bo saboria e kumindanan dushi i di mas barata ku tin den fast food na Aruba. Taco Bell ta warda riba bo. Yega serka nos, nos ta warda ariba bo. I kòrda ku mañan ta. Taco Tuesday! Kumpra bo kombo, agregá un tako pa un sinkuenta. Ta ganga e koitá. Yega, seka nos. Autocar ta bende bo e outonan di koriente, e outonan di gasolin, outo pa famia, pick-up, tur esei nos tin pa bo na Autocar. Yega nos ta warda riba bo pa duna bo e servisio. I no lubidá, no lubidá ariba Primito Pest Control, e raton matadó. Flit paden, flit pafó i kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control. I keda pendiente pasobra bo mes sa. Bo yama nan, nan ta bin yuda bo mesora. 588 4000. Ta e number di telefon. Primito Pest Control te raton matadó. Wine and Dine su restaurant ta warda bo pa bo come den vakansi. Yega un rato na Surfside Beach Bar, gosa di e beach, dal bo koe come, dal bo koe bebe. Bo cocktail tambe t'ey. Kòrda tambe ariba akinan na Café de Plaza, sabroso kuminda. Sí, sinta trankil, saboreá bo kuminda. Ke pasa tambe ta akinan den den Wilhelminastraat. Òf bo ke bai den área turístiko, bo ta bai bani Mumba i Hadicurari. Bo ta kome bo desayuno, lunch, dinner i Mumba ta ei ku su ambiente tambe. Òf bo ta bai Salt and Pepper Fitrenpan bai desayuná, almorsá i dinner. I Fishes and More ku tambe ta ei ku su piská fresku tambe banda di Salt and Pepper. Bin seka nos, nos ta warda pa bo, nos ta warda bo, nos ta restaurante di Wine and Dine. Dental Solution, Abo kier drecha bo djentenan, bo kier shine bo djentenan, bo kier yena djente, pone implante, corona etc. Awel e ora ei Dental Solution ta e solushon. Nan ta e clínica dental di mas moderno na Aruba. Ernesto Bermudez y su team ta cla pa yuda bo. Tuma contacto cu nan na 585 32 55, ta e number di telefon. Y no lubida riba Airtec. Airtec tin bo airco, esun cu ta fria bon y cu bo ta usa bo deken pa bo tapa si bo ta bo so, si no bo ta pega riba esun ban di bo pa duna bo e calor. Esey ta di. Airconan di Daizuki di Airtec na Curiestraat. Yama nan 583 9944 y bo airco ta yega caminda cu bo ta. Apex, e cement Apex ta e miho cement. Bay na Apex na Barcadera, nan ta warda bo. Bo ta mira cuanto trabou ta tuma lugar, con nan ta empaketa bo cement fresco pa bo haye pa bo haci bo trabou di construccion. No esey so, Nan tin blòk i paver santu tambe. Bisa ka nos hasi uso di nos servisio. Esei ta Apex. I kòrda riba Post Aruba NV ku tin un servisio awor aki korporativo. Sí, premium, servisio di kurir, servisio di bode, proof of delivery, entrega di invitashon. Laga nos hasi bo servisio pa bo. Bintikuater ora pa dia, 592 0804. I tambe Island Finance tin bo loan pa bo. Nos ta fia bo placa pa bo haci bo soño bira realidad. Esey ta cu Island Finance. Blossom Stay pa bo, corda bon, Blossom Stay pa abo bin come den vakantie of ki ora cu ta cu tin un fiesta, bin nos tin un mesa eynan nechi pa bo, pa bo goza di ambiente, di cushinamento y bo mesa e jokenan cu ta bin, harimento, comemento, pasamento dushi, un tremendo servicio. Bin un rato nos ta warda bo. Na unda? Na Blossom. Sinkor nos ta habri i nos ta warda riba bo. I no lubida riba Gloria. Gloria ta ei pa bo. Kòrda bon? Gloria, bin wak bo movie. Ey, e weekend aki òf e siman aki, habri siman. Nos ta den vakansi! Bin na Gloria, bin wak bo movie. Bin ku famia, bin ku amistatnan. Un lugá pa nos topa. Esei ta Gloria. Dikon? Pasobra e muchanan tin lugá i hunga. Stay and play. Nan por hunga bai gol. Bo ta bai ariba na movies, bo ta wak bo sine, kome bo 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 kuminda, ah, mientras bo ta bo ta kumpra bo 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 nacho with cheese, si, sabroso. Kumpra bo Coca Cola ku bo refresco tropical kòrá sabroso pa bo sinta sabori'é mientras bo ta wak bo sine, bo movie. I tambe. Abou bo ta haya Olive Garden, fo'i mainta bebe bo koffie ku bo te na Starbucks, bo ta haya Lettuce Eat, Ice Cream, Pizza Pizza, bo ta haya Sizzle na manera bo drenta, tremendo restaurant, PF Chang, Olive Garden, tur ta ei pa bo. Bin un rato. Bo por sinta fo'i mainta nan tin wifi, tin mesa. Bo ta dal bo te, dal bo desayuno mientras bo ta traha of ban bin topa hende einan. Ban topa na Gloria, e lugar di encuentro. Gloria ta warda ariba bo. Un sai sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un accidente, no duda, yama un sai sinku mesora. Pasobra nan ta documenta, saca potret, wak e situacion. Pone konechi, mand'é pa e seguro i ta kita bo doló di kabes. Pasobra ora bo yega, promé ku bo yega ya kaba bo seguro yama bo, Ey shon, bo a dal outo no? Kòrda bon, nos tin ku drecha bo outo pa bo. Esei ta e servisio danki di Forenses un seis sinku. Smart System Security, alarma i kamera di seguridat pa bo kas i bo negoshi. Esei ta loke nan tin pa bo na Smart Systems Security ku ta warda riba bo. 588 4259. Esei ta e number di telefon di Smart Systems Security. A to Z, Roof and Home Restorations. Problema ku dak di kas. Ey, ta bay den temporada di yobida, no? Bo tin ku kuminsá wou kaba drecha bo dak, shon. No wara awa lek kai paden pa despues bo yora malai ku bo pèrdè blafon, etc. Laga ekspertonan, e dòkternan, e e profesornan di drecha dak, ku ta A to Z, no tin otro, Bin drecha bo dak pa bo. 7 41 48 10. Atco Heavy Equipment tambe ta ei pa bo. Atco Heavy Equipment ta ei pa bo i nan tin truck pa lasta container. Nan tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, tur kos. Tur esei ta parti di nos servisio. Tambe mi kier a bisa bo ku Nagico, Nagico ta e seguro ku ora bo ta sigurá na Nagico ku bo vehíkulo, e servisio t'ei Pasobra na pia nan no ta bai laga bo. Si ta gasolin, si ta flat tire, si ta sera yabi den auto etc. Yama Nagico un nuebe uno y nan ta bin yuda bo gratuitamente si bo ta cliente. Cuida bo lomba! Importante! Y esey ta cu e stoel ergonomico di Sit on This di Office Systems Aruba. Bon servicio y amabilidad. Unda ta keda? Frankrijkstraat dies. Na Eagle. Y nos tin tur cos pa educadornan habi nan aña escolar ke materialnan cu nan mester den klas. Nos tin tur cos tambe pa bo administratie di oficina. Bin cerca nos. CarQuest! CarQuest! Ta caminda cu bo por cumpra tapijt pa auto, wiper pa auto, bombillo pa auto, luz pa auto, tur cos cu bo mester pa auto, nos tine pa bo, oil filter, azeta, completo. P'esei bishita nan un rato na CarQuest y si bo tin un vehiculo para pasobra bo no por haya pieza, awel no ta problema, nos ta order e pieza pa bo y ora ke yega bo ke kore ta subi caminda bek. Fast Ticket den Branch ta caminda pa bo cumpra bo ticket pa bo bay biaha. Bo ta bay biaha? Bo mester ticket pa bo biaha? Bay cerca nan, nan ta sinta cu bo, splica bo nechi nechi detaye tur loke ta prijsnan. Exigencianan di cada pais pa bo drenta, nan mes ta yuda bo yena documento si mester y asina bo ta haci bo biahe sin dolor di cabes. Inter Island Express ta un servicio di fast cu tin un avion di nan mes pa hiba carga entre Aruba, Corsou cu Boneiru. Haci uso di nan servicio, carga y documento. Ecogas tin bo boter di gas. Ecogas tin bo bòter di gas chikito, nos ta keda na tanki flip, bo ta pasa na bentana, bo ta paga, bai patras, nan ta daba e bòter yen, saka e bòter bashí i bo ta sigui bo kaminda. Kòrda tambe ku nan tin un servisio pa gas komersial, instalá un tanki grandi i nan ta yen'é segun e nesesidat. Hasi uso di e servisio di Ecogas. Laga nos kontinuá. Pasobra tin algun kos ta pasando ku ta importante pa sa, pa bo sa. Tabasta ta un grupo, e grupo yama Tabasta. E ta un grupo ku ta bringa duru kontra pedofilnan riba kaya. I Tabasta kier sa si fiskal ta warda te ora algo mas serio sosodé pa nan aktua, esta hustisia. No ta prome biaha, chek e potret pa mi, pasobra awe mi ke ap Aruba pa abo mira e potret di e persona aki, pasobra ta prome biaha ku nan ta gar'é I p'esei mes awe ta bon pa bo sa ki, ablief? E, si, e nos tin e potret, si, nos tin e potret di djele. I awe nos te pone pa bo, pa bo mira kende ta e, e persona aki ta. A te potret ora ku nan a detené mas ku un biaha. Nos sigui sak'é. I no ta prome biaha ku e hòmber aki, Christian A. Van Aurich, ok, biba na Ponton, ta kai den man di hustisia pa su set su set seksual pa menornan di edat. Asina e plataforma ta basta indiká ariba nan página di Facebook. Nan ta un grupo di preshon ku ta sali na vanguardia di víktimanan di abuso seksual. kontra pedofil i hòmbernan abusador en general. Ta basta ta eksistí riba retnan sosial desde febrüari di aña 2014 i tin 20,000 siguidó. Nan ta haya tep, hopi biaha anónimo, di kasonan di abuso den komunidat. Nan ta yuda víktimanan den e proseso difísil pa disidí pa entregá keho, haya protekshon i di i di tin hende ku eksperiensia pa guia nan den e proseso emoshonal i doloroso di keha bo abusadó ku hopi biaha ta un konosí, un famia òf te asta bo pareha. Den e kaso aktual ta basta ta indiká ku últimamente, Christian van Aurich ta hopi aktivo atrobe den e área di skol, park i tambe sinema. E hòmber mayor di edat aki semper ta patruyá rònt pa buska damitanan menor di edat pa hasi su aktonan bulgar. E ta yama nan na outo miéntras e ta hunga ku su parti íntimo pa satisfasé su set seksual. Nos a haya varios yamada y mensahe ke ta hopi activo atrobe y den e ultimo tres luna hopi hende cual sa di dje ta wak ta core rond den un auto marca Kia modelo Rio ta vigila damitanan menor di edad. Siman pasa el a bolbe purba ariba dos mucha muhe den e area di Juliana School. Nan tabata kana bai kas despues di a sali di sinema i e hòmber aki a sigui nan tras te den Julianastraat. Ora ku el a yega mas serka di nan, el a yama nan i un damita a aserká su outo i el a ofresé plaka pa e bai kuné. E damita spanta ora el a wak e hòmber aki ta hungando ku su parti íntimo i alabes purbando di konvensé pa drenta den su outo i bai kuné. E ta e damita a aktua lihé i gara su amiga su man i kana duru bai direkshon su kas. Mas despues, e mayor a notifiká esta ta basta di e susedido i no ta promé biaha e supuesto pedofil aki ta buska víktimanan den e área ku menornan di edat ta frekuentá. Asina ta basta a keha públikamente riba retnan sosial. Mas leu, nan a skirbi ku den wikènt atrobe e tabata den notisia i atrobe tin un damita menor di edat envolví den e kaso aki, manera den pasado el a yega di wòrdu detení, pero den un par di siman e tabata atrobe den libertat. Mester denunsi'é pa asina por krea un kaso. Mas denunsia hasí, mas chèns e tin di kai será pariba, unda ku nan lo ward'é ku mannan habrí. Pero, den otro tono, e organisashon ta kuestioná e forma di traha di outoridat. Nan ke sa si ta warda te dia e desgrasia òf e desgrasiá bida di un inosente pa e ora numa aktua. Konstantemente e ta maltratá su pareha ku de fakto el a konosé tambe di tempu e tabata menor di edat. Polis ta detené konstantemente pero kada bes ta lag'é liber. Ta basta ta konsiente, di otro banda, ku outoridat tin su mannan mará debí na leinan antikuá ku ainda gabinete Wever-Croes no tin fin di aktualisá. Pero elekshon lo bin. Asina e organisashon ta kòrda e polítikonan ku a primintí di kambia lei pa protehá víktimanan di abusu mas pero ora ku a asumí gobernashon a lubidá loke nan a primintí di kambia den seis minüt. Entre otro Evelyn Wever-Croes ku a bisa públikamente ku den seis minüt e lo kambia E lei di abuso di menor den seis minuut ta un paragrafo e falta y e lo cambia esaki. Esey ta loke tabata e situacion cu nos por a trece awe ariba e caso di e persona aki cu ta un pedofil cu ta los riba caya y cu a wordo deteni mas cu un biaha caba y awor ki ta liber trobe y ta sigui cu su mesun wega di busca menornan di edad riba kaya pa buska manera di abusá di nan òf drumi ku nan ku aktonan seksual. Spera outoridat aktua. I nos ta eksponé pa asina bo wak ken e ta. I abo ta un hóben, abo ta un mama, screenshot. Duna bo yu, bisa nan bo mira e persona aki den bo serkania, avisá outoridat i avisá nos komo mayor mesora pa asina outoridat sa bon kiko ta pasando. Mi ta kere ku den e próksimo tempunan aki Ministerio Públiko Lo actua y lo tira man riba dje atrobe. Pronto. Keda pendiente. Mientras tanto, Van Heuvelen, djabierna nos tabata na Hulanda. Nos a papia cu Van Heuvelen y nos a haci algun pregunta. Y el a haci algun declaracion tambe. Marco Espinosa di Cangaguala, Patrick Paskel tabata na Hulanda. Nan a papia ku nan i esaki ta loke Van Huffelen a konta enkuanto e situashon di Aruba relashoná ku e situashon finansiero di pais Aruba i sierto kosnan ku Aruba mester kumpli kuné. Tin kos ta kai na gobièrnu a kai, tin kosnan tambe ku a kai huntu den e gobièrnu ku tin di aber ku Aruba, a ta Van Huffelen pa bo gi. Natuurlijk is er ook nog een vooruitgang in de discussies over de RFT en ook de onderhandelingen voor de terugbetaling van de coronaleningen. Ja, dat hebben we dus vandaag niet op de agenda gehad, omdat die besprekingen lopen nog. Um, een belangrijk onderwerp waarbij ik uh, ook vorige week uh, nog op, uh, op Aruba was om dat te bespreken met de, de regering. Um, die onderhandelingen zijn nog niet afgerond en dat gaan we hopelijk in de komende tijd doen. Wat heel, heel fijn en goed is, is dat we met elkaar in gesprek zijn. En dat gesprek is natuurlijk stevig, maar dat gaat ook goed. Um, het is natuurlijk van belang dat we inderdaad voor oktober uh, de zaak afronden. Want dan lopen die leningen af. Dus dat is ook het moment waarop uh, anders uh, het land moet gaan terugbetalen. Nou, we hebben al eerder gezegd dat we een herfinanciering willen, willen opzetten. Uh, daar gelden voor wat betreft Nederland een aantal voorwaarden bij. Onder andere inderdaad het maken van een Rijkswet voor financieel toezicht. Omdat wij belangrijk vinden dat uh, de financiën van het land steeds weer verbeteren. Dat de basis onder die financiën verbetert. We willen ook zorgen dat er, uh, door, um, dat er door goed toezicht ook uh, de zekerstelling is, is dat middelen ook weer worden terugbetaald. Nou, die combinatie, daar hebben we nog gesprekken over, over de vorm daarvan en de inhoud. Um, uh, en die moeten in de komende weken afgerond zijn. Nou, natuurlijk is er nog een alternatief zonder misschien de RFT. Nou, dat alternatief zien wij niet. En we hebben ook aangegeven, en dat heb ik natuurlijk ook gedeeld met de regering uh, op Aruba, dat wanneer die RAFT er niet komt, dat die herfinanciering dan onder zeer veel minder gunstige voorwaarden kan plaatsvinden. Dat zou betekenen dat iedere Arubaan, iedere inwoner van het land veel meer moet gaan betalen voor het terugbetalen van de leningen. Eh, dat zou ik heel onwenselijk vinden en ik vind het belangrijk dat er goed toezicht komt. Dat kennen we hier in Nederland natuurlijk ook. Niet alleen maar door onze eigen uh, organen, zoals bijvoorbeeld de Algemene Rekenkamer, maar ook uh, in de, uh, vanuit de Europese Unie. Um, dus het inrichten daarvan is iets wat, uh, wat van groot belang is. En ik hoop dan ook dat we daar uh, uit kunnen komen en dat Aruba ook ervoor zal kiezen om die Rijkswet uh, aan te nemen. Natuurlijk was ook een sprake in de en eind van de juni in de Tweede Kamer over een strafrente. Nou, dat is in lijn met wat ik ook besproken heb met de regering van Aruba. Dus op het moment dat er geen Rijkswet komt, vinden wij dat het toezicht onvoldoende goed geregeld is. En dat betekent dat Aruba dan niet kan profiteren van de lage rentepercentages die wij als Nederland kennen. Wij zijn een land dat een zogenaamde triple-A-rating heeft. Dus wij kunnen tegen zeer gunstige voorwaarden op de kapitaalmarkt geld lenen. Dat kan Aruba niet. Die heeft een veel minder uh, mooie credit rating. En uh, wat er dan zal gebeuren is, is dat die, die, uh, die hogere rentepercentages uh, dan gelden, zullen gaan gelden. Maar nogmaals, ik hoop vooral dat Aruba en de regering van Aruba en het parlement van Aruba ervoor zullen kiezen om onder dezelfde voorwaarden te gaan lenen als, uh, als wij dat doen. Dat kan, ze kunnen daarop meeliften, maar dan wel in ruil voor een uh, Rijkswet voor financieel toezicht. En een soort versoepeling van de rentes totaal van tafel. Nou, die is helemaal niet van tafel. Er is dus mogelijk voor Aruba om te lenen tegen dezelfde voorwaarden als die hier in Nederland gelden. Maar dan moet er wel een Rijkswet voor financieel toezicht komen. Uh, die in lijn is met hetzelfde soort van toezicht wat we hier in Nederland ook kennen. En het geval van het kabinet, uh, dat heeft helemaal geen invloed op deze discussie, hè? Nee, dat heeft geen invloed daarop, want uh, we gaan pas uh, in november naar de stembus toe. Uh, tot die tijd zit de regering er sowieso. Daarna is er nog een kabinetsformatieperiode. Maar uh, wij gaan gewoon door met deze bespreking en er verandert ook niet iets aan de voorwaarden. Het verandert niks. Geen voorwaarden. Ke men, pa bo tin un bisa mas o menos kon kos ta kanando. E rafto ta kon bo ke yam'é of e tur kos ta bin i nada ta bay kambia. P'esei mes nos kolega awe a topa ku Prome Minister Meester Evelyn Wever-Croes. A splik'é ariba loke Van Huffelen a bisa. Ya? Anto kiko kon ta mir'é? Ta pas'é si òf nò? Bosonan ta kla pa pasa raft òf akinan na Aruba? Laga sa pasobra Hulanda ta pendiente, nan di ku no tin nada, no tin niun kondishon nada, ta pasa mester pasa! No tin kondishon ki banda pa nada. Awèl, esaki ta loke Leo Geerman a puntra Prome Minister awe i esaki tabata loke e Prome Mandatario a kontestá. Riba e tópiko, Van Huffelen siman pasá sigur a duna un deklarashon bisando ku Hulanda kier hasi un refinanciering ku Aruba, pero ku e kondishon ku e lei di raft. Kiko ta e pensamentu di Minpres? E ta asina kinan ku nos a informá Hulanda na vários okashon ku Parlamento ta kontra e lei di raft. Ke men, bo por puntra mi opinion personal, ta konta mas, pasobra Parlamento a ekspresá su mes i Parlamento ta esun riba nos. E mayoria den Parlamento a bisa ku nan ta kontra e raft. E únikonan ku a bisa ku nan ta na fabor di raft ta e frakshonnan di mas i Akshon 21. Por lo demas tur a ekspresá ku nan ta kontra, nan a pone riba papel ke men bo tin tres di e 21 nan ku ta na fabor ke bo no ta e no ta pasa. Des e ora nos ta bezig ku Hulanda pa wak kon otro si nos por yega na palabrashonnan ku Parlamento por biba kuné, Gobièrnu por biba kuné i Hulanda tambe. I ultimo den nos korespondensianan Hulanda ya kaba indiká e no mester ta e raft. Pero con tal ke ta un Rijkswet. Ke mi awor aki nan nos ta weitando si den e cambio di posicion aki di Hulanda tin espacio cu nos por acomoda e preocupacionnan di nos Parlamento. Te ainda, te den e ultimo biaha ainda Parlamento ta contra un Rijkswet y contra un raft. Parlamento a bisa nan lo kier pa Gobiernonan contesta nan preguntanan cu nan haci aña pasa na mei. Y den esey nos ta. E mirando cu mi empresa contesta asina mi ta añadi di biaha. N'esaki a puntra tambe di biaha Van Huffelen si en caso Aruba mes bisa cu no ta bay cu e ley di raft, si tin un otro alternativa y su contesta tabata no, negativo. Tin algun reaccion? Wel, ami no ta den e reunionnan ey cu boso tin cu Van Huffelen, dus dificil mi por reacciona riba dje. Ami tin carta di Van Huffelen den cual e ta bisa un Rijkswet. Dus riba esey nos ta trahando y e tabata na Aruba siman pasa y nos a papia di e mesun tema, ke mente esey ta loke nos ta papiando di dje. Na oktober Aruba tin kuminsá paga e debe. Kon kon nos ta para esaki, Minister? Wèl, esei ta negosiashonnan ku nos ta andando riba refinansiamentu. Nuebe shen dieseis mion nos no tin pa paga na oktober. I Hulanda a bisa nos nan ta dispuesto pa refinansiá e debe. Dus esei nos a regla kaba. Ke men oktober nos no mester preokupá ku Aruba ta kai den default. Pasobra e refinansiamentu ta bai dor. Anto ora Hulanda bisa, mi ta refinansiá bo doesn't matter what, Pero, si bo duna mi un Rijkswet, e ora mi ta baha e interes ku bo tin ku paga te na mitá. Ke men, ku un Rijkswet e interes ta rònt di 3.5%, sin un Rijkswet e interes lo ta na 7%. I esei nos tin ku tuma desishon awor aki na riba dje huntu ku Parlamento. Pero mi no ta gusta bo pensamentu, señora, ora bo ta papia ku no, Parlamento no ke, Parlamento ta riba nos. Ora ta kumbiní Parlamento ta riba bosnan, pasobra bosonan ta dirigí Parlamento, frakshon di Partido Raiz i frakshon di Partido mep ta marionetanan di esnan den kokolishi. Esei ta e realidat. Anto ora ta kumbiní bo ke usa Parlamento komo e organo mas haltu den di pais Aruba pa disidí. Pasobra bo sa ku e raft aki ta un ko heavy pa bo. Anto bo ke bent'é ariba Parlamento. Pero ora ta ku medidanan pisá ku bo tin den kokolishi, ta pone boso pone boso boso liña, bo ta pone tur baila. Tantu rais komo mep bo ta pone baila asina aki, anto loke desishon ku kai ta esei ta bai. Ta loke boso disidí nan ta bai voor siegamente. Bo ta bai un bo ta bai un misa tira un blòf djei a banda, na kaminda ta dobla den dos den un par di ora. I bo ta voor tambe pa medida pa mata e pueblo aki. P'esei ta esei ta boso ta. Mep ta kampion pa kampion pa medida. I Ursel, Sam Sam. Huntu ku bosnan, pasobra e ta mas mep ku ta rais. Ursel Aris ta mas mep ku ta rais, pasobra djenal a sali. I awor ku e ta ku vakansi, i ki ora ku ta, su trabou prinsipal awor aki, esun di Xiomara ku ta na Medellin ta keiru henter su bida, e di ku despues di tres aña el a bai vakansi. Xiomara, ey, bo debe sábado. Poko dia abo ku bo yu ta na Hulanda ku bo yu a dal kabes den porta. Ta vakansi bo bai, si bo bai ku bo yu ta vakansi bo bai. Bo ta usa e kapa di trabou pa ta vakansi bo bai bo ta bon riba un trip di vakansi. Yen di biahe ne bo bai ku bo yu asta ora ke tin skol. Te men dje vakansi ei ku bo di ku tres despues di tres aña uy mi a tuma un vakansi. Payasada grandi bo ta hasi ku e pueblo aki. Awor bo ta na vakansi trobe anto pone riba facebook despues di tres aña mi a bai ku vakansi porfin. Ay señora. Bo sista un payaso, bo tin diferente tipo di payaso, abo ta un payaso gordo. Esei bo ta, un payaso gordo. I ainda falta, manera nan ta bisa, pero dal bai, e pueblo ta pendiente pa bosnan. Pero mientras tanto tin un caso tambe den corte cu Embassy cu cu Birdlife Conservation e me un caso cu Ursel a a dobla hinca rabu cana bay. Pasobra Evelyn a manda es un mensahe cla y raspa cu abo bo bin demanda ami den mi gobierno. Of bo ta bay cas of bo ta hala atras. Y el a hala atras pero el a keda hunga su wega sushi. Pasobra el a sinta cu Embassy den Cocolishi Cu e abogado di embassy ke men nan nan no Birdlife Conservation. Anto e dia despues den corte tur loke worde papia Birdlife Conservation su abogado a usa contra embassy di un reunion priva entre embassy y Ursel. Anto ora bo ta pone mi mes con ta ki integridad paso abo ta abo ta encarga cu ministerio di integridad cu pa mi en tin balor paso Ta djis pa nomber, pasobra mi mira nada, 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 pasobra bo ta, abo me awor resulta ku bo no ta integro, Ursel. Bo no ta integro. Si ami ta sinta ku bo den un reunion privá, anto mañan den korte, mañan mainta, ni un, ni bintikuater ora despues, tur informashon ku nos a papia ta wòrdu usá den korte kontra nos dor di nos partido ku abo ta apoyá, pasobra abo ke usa Birdlife, pasobra bo sa si bo mes bai komo gobièrnu, ya bo ta pa kas kaba. Ya bo ta kaminda pa kas. Paso si bo bai promé, na binti 25, garantisá bo ke mi ta bèt ku bo mes. Mi ta bèt ku bo, Ursel, ku abo no ta bolbe mas. Bo no ta bolbe mas. Rais lo no bolbe. Ni ku Misha sapateá grita, ni ku Kamperveen grita sapateá, etcetera. P'esei mi amigu Geoffrey Wever, kuminsá tuma un desishon lihé unda bo ta bai. Dal un bon stap, pasobra na rais lo bo no tin bida den un siguiente elekshon. Pero dor ku Ursa ta asina íntegro i el a saka informashon balioso i privá di un reunion di Embassy kuné pa e partido ku ta bringando Embassy i ku ta di e doñonan di rais, ku ta Birdlife Conservation, Aruba Birdlife Conservation, di Greg ku ta e sun ku ta manehá Ursel, ke men ora bo bai saka Ursel, wak bon ki bo ta papia kuné, pasobra e ta bira bai double cross bo aya banda pa bringa bo abo mes. Manera sosodé den korte. A puntra señora Evelyn Wever Croes, Señora, bo a tuma nota di loke Ursel a hasi di reuní ku Embassy entonces despues saka informashonnan confidencial duna e contra partido pa bay bringa embassy cual abo a firma un papel entre otro pa e traha un beach e aanlegvergunning bani embassy awel con integro bo ta sinti cu bo partner den gobierno ta akinan segun mi Evelyn no a gusta masha e pregunta aki pero laga nos scucha e rato. Minister Arends tambe den cartera di integridad y nos a tuma nota cu den e caso di Embassy Suite e abogado ta menciona cu un dia prome cu e caso a worde atendi den corte nan ta tin conversacion cu Minister Arends y den corte a usa nan informacion cu nan a duna Minister a usa contra nan mesun dus den nan caso dus den e caso aki ABC a usa e informacion cu abogado a duna Minister y asina ey a haci contra di esaki. E confiansa, e integridad, con minister ta, con prome minister ta reacciona riba esaki? E manera mi a bisa awor, e tema di embassy awor aki nan ta den man di minister Arends, ora cu tawata den man di mi como minister di infrastructura nos a atende. Nos mester a duna aanlegvergunning, nos a pidi conseho na DNM, Directie Natuur en Milieu, nos a haye, nos a inclui esey den e aanlegvergunning tambe, ke men tur esey ta a wordo teni cuenta cune, awor aki nan ta den man di Minister Arends. Dus mi ta sigur cu e ta atendiendo na e miho manera y manera mi a bisa awor mi ta spera cu nan por sali afo lihe pa asina nos evita cualkier ya caso di daño y perhuicio manera nos a bisa un rato pasa. Pero den e caso aki Minister Arends ta ta haya informacion di abogado di Embassy y despues ta duna informacion na abogado nos ta bisa di otro banda di ABC anto nan a usa e informacion cu el a ricibi den corte contra Embassy. Dus si bo tin e cartera di integridad con e confiansa tambe ke men esey ta e pregunta. No, pa mi ta pa mi ta honesto cu bo, mi no conoce e detayesnan ey cu bo ta referi na dje, dus mi no por, bo conoce mi, mi no ta comenta riba cosnan cu mi no tin e detayes riba dje, pero nos ta den un coalicion, nos coalicion ta a base di confiansa y mi tin confiansa cu Minister Arends ta sali afo di esaki. Pero e ora ey. Minpres tin e konfiansa ainda mirando ku den e kaso aki minister ta usa informashon di otro banda duna otro banda? Konfiansa ta ei? Manera mi sa bo, mi mi no por komentá riba esei pasobra mi no sa esei. Bo konosé mi, mi ta komentá ora mi sa. Dus laga mi bai find out esei. Mi no tin niun motibu pa tin deskonfiansa den Minister Arends. Nos ta trahando a base di konfiansa i e konfiansa ei t'ei. Ora ku asina aki pa bo brother. Gañamento a kuminsá i e palabra mágiko tambe a sali. Ami no sa. Ami no sa, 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 ami no sa. Ya bo sa ku e ta riba un gañamentu duru duru di bo boki. Esei ta Evelyn Wever Croes, nos prome minister, e prome minister di nos pais. Mi prome minister, bo prome minister. Mi no sa, mi no sa, mi debe check ku kiko, mi no sa, mi no sa. Ya bo sa, ora ku sa mi no sa, bo sa kuantu tin kaba. E gañamentu a start paso en tin salida pa e situashon ke ta den e momento ei. Pero laga nos kontinuá ku e último informe. Señor Evelyn Wever Croes, mi tin un sugerensia di pueblo pa bo aki. Mi tin un sugerensia di pueblo, un kos pa bo akinan. Ta bisa, ta bon pa bo splika i duna un kontesta si bo ta haya kiko pueblo ta pensa. Ya? Paso abo ta bisa, nos tin ku bai wak si nos ta bai di akuerdo pa paga e 3% i mei òf 7% ku Hulanda ta pidiendo. I den e kaso aki, uhm, i den e kaso aki mester bisa ku Staten mester di pensa òf disidí si ta nan ku komo marioneta di gobièrnu, Of pueblo ta esun ku lo mester paga e 3% of e 7%. Ya? Kiko parlamento ta pensa? Mi ta kere nos ta bai entrevista bosonan. Si ta pueblo ta bai kon of bosonan ta bai disidí a base di instrukshon ku ta bin di pabou. A base di instrukshon ku ta bin di pabou. Ke men, komo un hurista fiskal, Kon lo bo konsehá bo kliente si ta e 3% òf e 7% di interes? Ke men mi tin un kos pa bo, señora. Mi ta na bo disi ku ke men no tuma e pueblo hasi. Ora bo a un chèns, Bravo Hotel Papa Charlie. Bravo Hotel Papa Charlie. Pone afkorting ei y si bo sa di dje, stop di tuma e pueblo haci. Esey ta loke mi por bisa bo pasobra echt bo ta tuma e pueblo haci anto feroz. Laga e pueblo dicidi, no no tira riba parlamento, ok parlamento bosonan awo, laga e pueblo dicidi. E pueblo tin derecho, no base loke bosnan ta dicidi. Bosnan ta preferá di no pasa e raft ku kontrol finansiero etsetera, paga 7% di interes ku e pueblo tin ku bai paga, pasobra ta plaka e pueblo, ku bai di akuerdo i paga 3%. Pero asina bosnan ta traha, medida. By the way, Minister Ursell Arends no ta kontento. El a kòm mesora, e di hopi informashon inkorekto saliendo for di boso programa. Saludos kordial, felis atardi. Ursell, abogado a bisa ami personalmente. Ya, pa bo sa, ami, ami el a bisa. No ta un cuestion cu el a bisa cu nan a bin bisa mi. Cu informacion di e reunion tuma cu bosnan a sinta onder vier ogen, nan a nos bisa, ta tin, ya, ta tin abogado di embassy, ta tin embassy su hendenan, su doñonan, ta tei minister, mi sa ken ba trece. Anto, den e reunion ey, A papia kos y mañan den corte ora e caso tuma lugar. Mañan, ke men pasa un siguiente dia, anochi pa mainta, ba fit Geert Rep tur informacion, of ba fit doño di bo partido, señor Greg Peterson, tur informacion cu a worde usa den corte contra Embassy. Cosnan cu nos a papia den reunion na Cocolishi of ABC Tin un koi graba den den kokolishi pa graba tur ko. Pero abo ta esun ku a duna informashon. Abo, pasobra abo ta reunion i bo no e ora bo no di konfia. Mi bo konfia bo Ursel. Kebe abo ta minister di Ministerio di Integridat i bo ta hasi kosnan ku no ta integro. Bo tin ku gewoon siña biba i aseptá ku bo a faya. Esei ta loke sosodé. Pero Evelyn di, Mi no sa. Gañamentu sin fin. Ke bo sa keda wanta otronan den gobièrnu ku ya ta den un turbulensia pisá kaba, den un lamá basta brutu. Pero esei ta loke mi kier a bisa bosnan. Aruba, nos yega na final di otro noticiero di Enfoke pa e dia di awe. Mañana nos tin hopi informacion mas. Sunchi di djaluna pa asina bo siman bai nechi, bai dushi, manera mester ta. Nos ta topa mañan ku Dios su poder. Mañan nos ta bin ku algun suseso mas ku nos no a pasa awe. Pero mañan nos ta trese nan i nos tin hopi informashon mas ku nos lo ke trese pa bo mañan tambe den e notisiero di Enfoke. Mi ta stima boso tur. Nos ta topa mañan ku Dios su poder. Ayo.